Le, hunte zong nai nguk i cih ven mah le. Khona nai khoi titi cih dan pian tung dektak ta hi na. Mah, US a i um hang, US taktak dan mah kizo nai lo na mah le. I hanciam siam lai cia kitelsiam mai ni ci na mah. Ina tuni hi dan a hun a bawl mah le, U Lian teng mah le, ken lungdam mahmah ing cing nuam ing mah le. Bia thupi mahmah. Tua pan hi a Sia Singpi zong mah le, hi dan a ko a ding hun pia zong lungdam mahmah ing cing nuam ing. Leng pan hi ang pai mipi kim mah, mipi khat a vek na vekpi uh a thupi mahmah. Hi bang ciang, tun Sia Singpi bang a na i dot ding mi a um ding zong hamsa mah le. Mi i dot ding a um hang zong a dong ding mi um kei leuleu zong piang lo leuleu ciang mah le, vekpi tungah lungdam mahmah ci ngen masa nuam ing. Tua pan tawm khat i pai dan ding agenda khat mah le tawmno khat ngen nuam ing. Ina tuni pen i kipatna thu ngen ding mah le, Pa Khuppi ina thu ngetsak ding ina tua khio ciang ina tua ko tawm khat meisatna mah le, ko tung ko meisatna tawm khat nei ding ina tua khio ciang, Sia Singpi tung pan zong meisatna tawm khat maw tua nei ding ina tua khio ciang hi ei Q&A ci mai ni mah le, i dotna teng kipai suak ding ina. Tua khio ciang ina hi Pa That Khup ina hun tawm khat la ding ina mah le, makaite kilaihna hun khat tawm la ding hi. Tua khio ciang ina a tawpna uh ina, tawpna thunget, Pa Khup, That Khup mah in ang neihsak le mah le. Tua dan a pai suak ding hi. Tuna Pa Khuppi mah, honna, a na hat, patna thungetna neihsak le cin maw. Itna sang pen tawh kidim kote hong it ka biak uh Topa Pasian. Tuni in Topa US gam Zomi Innkuan Rockford kipawlna tawh hih bangin hun nuam hun pha nong ngahsak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni in Topa ka neih ding uh Sia Singpi tungah thu manpha tampi za ding ka hih manun nangmah in na kam na mukte hong zang inla a dong ding mimal lite zong thupha hong piaksak ta in, a za ngai mimal adingin kilambehna le mailamah Zomite ki-itna, Zomite pumkhat suahna, nangma min a thanna nong suaksak ding utin ka hun ka vai khempeuh a kipat pah a laizanga a tawpna dong nong gualzawhpih ding utin Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Mamai Pa Khuppi tuk a mate. Ina, meisatna tawm nei pah leng mate. Tun, kei bel Sia Singpi tawh bel 2017 a khatvei ciah lai bel kimu kha mate. Ina tua khio ciang tun kimu kik khat nai pheng. Ina, lungdam peuhmah ina, theihsa bang a kei pen lianlian mate. Tengah kung tung pek lai, Nu Luante tawh om khawm. Ina tun, nungkum ciang kha khat bek hi pheng sang. Zi nei, ci lai ni. Zi nei. Zi nei, ci lai ni na. Tun, tua pen, tulai satak hi teng mah um suak. Ina, kong ding theihna bek tengah, upa teng i thusiam tawh mate. No lunge tengin tawm khat thu hong dongsak leu cin banyang ci ciang a. Ken bel, kei zong lunge hi nawn, kei veng, ka ci ven, a yang. Ing ci saksak lai ciang mate, tua hang a hong ding thei ing ci, tawm khat ngen nuam ing. Lungdam huai mahmah ina, kei pen Mun Naulak hi ing ina, kei pen Delhi pan ina refugee tawh maw, tukum September 31 ina, hih lai hong tung thei ing ina, hih banga kihel khak, thupi makaite zong thupi sa ing ina, tua ciang ina, ei lak a hong kihel thei, Sia Singpi zong thupi sa ing maw, hun nuam takte i neih theih ding lamen ing. Ci tawh hong khop ning ei. Kei ka min pen Sia Nu hi ina, tulaitak hi tengah Sia Singpi tawh hun a la thei ding le hun ngah thei ding, thudotna hun a bawl thei dinga hong vaihawm khia hi mate. Hih Rockford Zomi makaite tungah zong lungdam ina, tua bek tham loin kei pen tulaitak Rockford Zomi makaite vaihawm siamna tawh khangno makaipi ya thu zong a ngah hi ing ei. Teng kimuh theih lungdam e, kei ka min Pi Don Khawm Kim. Nu Kim kici thei maw, Kimpi zong kici thei. Ut banga kisam thei, Tungtung nu zong ci thei. Ina hi dana makaite i maw, hun gelsiamna tawh, Sia Singpi tawh ya, khangno thum tawh, thu kikum khawm thei ding te lungdam mahmah ing, hi dan khung yin nong piak zong lungdam ing, bangmah pilna siamna ka neih loh hang, makaite thu ka man nopna tawh, hong tu hi mah ing ei, tuni bel maw, lungdam ei leh. Tua hi na, hiah Sia Singpi tawmkhat nang le nang nong kimeisat dia bangteng sem a, bangteng, nang i naseppih business teng ahi zong themcik le khat meisatna nong kibawl dia le. Lungdam ei le, kei Singpi maw, Sia Singpi hi na, ka minpi bel Cin Kim Sing hi na, tu laitak US kong zin laitak hi na, Kawlpi ah ka u Siamah Luan Dim i maw, a nasep baban ahi Luan Dim NCCN Training Center. Tua lai-ah pen accounting le computer lam course sinna sang hi na, tua ken a len suak. Tua ciang Covid sung le gambuai sung mah in a Pasian in a Lai Siangtho sang Calvary Life Ministry ci in a hong kipansak in a, tua lai-ah pen discipleship kha khat course maw, tua khat zong ministry khat zong a nei hi na, kei bel lai zong, laibu zong at, tua ciang a khualzin zong uk, tua ciang a hih ka paipaina pen khangnote le khangnote thapiakna le tua ciang a hih Pasian thu lam maw a kisam bangbang, gupna thu a kitangsap te gupna thu, pawlpite na Khristian khantohna ding a kitangsap le Khristian khantohna tawh kisai lam ahi zaw a, tentan pia cih dan khawng maw, tua dan a hong sapna munmun ah a pai hi na. Hih dan a ka ute kiang hih Rockford kong zin theih laitak in a hih dan a Rockford a om Zomi Innkuante na hih dan a kimuhkhopna mate nong neih man un a nakpi tak lungdam in a, theihna khawng bel no tawh zong a kibang hi lel maw, khat vei bang no hih lai a khangte bang hih lai ten tampi kei sang na thei zaw ding hi na, tua hi ciang in a hih dan a itna, kipumkhatna, lahna mahmah zong thupi sa ngei maw, lungdam mahmah ei. Nopna mate, ei hih tungah ko den a i thungen dan a, ko teng bek i dot theih lo na mate, hih nu le pate zong i gentehna thu i dot nop uh mah leh, hih hun khat pen hoih taka zang ni mate, na ta i dot nop peuhpeuh dong i dot tua khun i ngah i ciang a mate, ko bek sese hi lo in a, na dot nop tel lo cih dan hong theih nop peuh i tate a ding hi zongin, ei a ding ahi zongin, kisam ai kei leh na tel nop uh a um peuhpeuh leh zong kidong thei hi cih theisak nuam ing mate. Tua pen, tua hi leh, Sia Singpi nang hih la, sang, LCCI mate, tua pen koi dan a kipan cih leh mate, hih no mai primary goal mate, bang dan cih dan pen khat, tawm khat nong gen thei dia. Pen a masa hih vision a ngah pel maw, vision a ngah pel ya ka u Siamah Luan Dim hi na. Amah tan 10 ong lai a Kawlpi ah, hih dan a tentan a kah dop hang a tentan om lo maw. 2000, kum 2000 kim khawng a computer tentan ciang bangmah om lo in a, amah buaih ngah, degree ngah ciang a, a lawmte tawh Yangon pan a nasep a zong ciang a ngah nading hamsa hi. Nasep ngah ding hamsa na a hiang a tua a kan ua leh pen LCCI in computer mante pen nasep ngah pahpah cih a theih ciang a amau lah nasep ding a pai in a tentan kah ding a pai hi lo ei ciah tentan kah zo lo. Ci mai ni, na tua kum khat hong sem in a tua hong ciah kik ciang a Kawlpi ah tentan a kan a leh lah om lo. Hi na tua teng tawh 2003 a ko ka innkuan ua Mandalay na pia ung in a, Mandalay ka pia ung ciang a tua ka u Dim in a a kah nop mahmah tentan pen ka pa na ko teni hong kahsak maw, Mandalay ah LCCI singkai tentan UK tawh kizom hi na, tua kah in a, ka u in a kah laitak a aman hun khat lai a Kawlpi ah a kah nop mahmah hun lai a tentan om lo pen, tua Kawlpi le i gam le minam mipihte ding veina tawh tentan a kah kawm a thu ngen in a, Pasian in a hih Kawlpi ang deihsak a leh minamte ding a tentan hong nuam maw. Tua hi ciang a Pasian deihna om a leh laivuan ciang a sin minmin a mate a sin sang tak a, level sang tak a hong hongsak in ci-in a thu ngen amah na ki-ap maw. Hi na, tua tungtawn a Pasian zong ama thu ngen a dawng in a, tua pan a hih Kawlpi ah ciahto kik ding in a tentan kipan ding ci-in a, tua khat kipan in a, ken zong bel va khat to maw, ci-in tua dan a sang kipan to thei hi. Luan Dim LCCI Training Center a long form maw. Tua le tua ciangin ah bang kum a kiphutkhia cih leh maban, nidang ciangin ah hih na sang min laih ding khawng na gel kha ngei hiam maw? Cih dante nong dong thei dia. Ok. Luan Dim cih bel ya ka u min hi pah maw, ama i vision, ama i kipat ahih ciang a maw, Luan Dim cih min a pan a LCCI pen London Chamber of Commerce and Industry maw, hi na. Tua ama a subject teng pen London pan a hong pai ahih ciang a maw, tua amau a teng hi na, training center bel sang cihna maw. Hi na, 2006 kum a kipan 2006 June kha kim a maw. Kipan in a tun ka u in a om nawn loh hang bel sang a pai theih lai teng bel min bel laih nawn lo ding maw. In a tua dan a kalsuan ding in a Pasian zong thupha hong pia in a amah laivuan pen exam te pawl pen tua UK pan ma direct a Yangon Tanzum ah lut a a kivuan ahi ve. Tua ciang Yangon maw Mandalay maw pai in a lai a kivuan tangtang maw. USD mah dollar mah pia exam fee tu in a kihi in a, a hat ten a hanciam ten a lunggulh ten bekin a hong zo e. Hih ahi maimai tawh a kihong zo hi lo. Tua ciang laivuan zong pen leitung bup pen hih a vuan uh ciangah meikhun pen question pen a kibang. A kibang khat pen Malaysia a vuan ten zong hih meikhun mah hih question mah maw. A London a ten zong hih question mah. Kawlgam a ten zong hih question mah ci-in a India hong ci hong zong a kivuan ngeingai hi in a. Pasian thupha tawh ka u Dim in hong sep lai a zong pen 2008 a ei mite maw Vung Vai Mang a cih tun California om in a tua in a leitung bup a nihna khat vei ngah ngei maw. Kawlgam bek hi lo leitung bup ah a nihna ngah. Tua ciang a 2010 pan a ka u in a pasal nei lo ding a cihcih laitak nei vat maw. Hong nei vat in a tua pan a amah hih US lam pai ding hi ta i ciang a kei pen tua lai ah ka u pen ken kum khat a khat vei laivuan a nai ciang bek ken va huh kul e. Kha khat hong va huh kul tua lo pen kei man kei cia kei bang Yangon ah om zaw maw, Yangon ah tam kidiah zaw in a. Tua pan a ka u US pai ding ahi tak ciang a kei Yangon pan a ciah in a ka u i maban teng zom in a Pasian na thupha hong pia in a thungetna teng dawng in a kei sep hun ciang a pen mi tua leitung bup a khatna na leng a nihna na leng ah hong behlap in a tua Covid masiah pen mi sagih hong behlap maw. Tua ciang mi giat, ka u sep tawh le mi giat bang in a leitung bup a khatna a nihna, Kawlgam bup a khatna a nihna maw, gold medal, silver medal. Tua ciang dong ah hong pia in a tua lo laivuan sial bel hih gong thu tawh cih dan a hong zong tampi om in a kum khat a pen mi 300 pan a 400, 500 kikal maw. Sang naupang pen Covid masiah pen om den in a tun zong pen suangmante pen nasep a ngah vive hih Japan ah a tung zong om, hih Dubai khawng a tung zong om. Tua ciang a hih Singapore ah tam mahmah maw, hih accountant tawh a pai maw. Tua ciang a Malaysia khawng zong om, Yangon khua sungah zong om, tua ciang ei Zogam bup, Kawlgam, Kawlpi lam kuam tengah zong kumpi zum, ban, company lian tengah pen hih ei sang pan a a man teng maw, mi tampi tak in a nasep zong ngah zihziah maw. Graduate ciang dong a kah ding maw, kha bangzah kikah ding? Amah tua pen bang ci dei a, a graduate dong kah nuam leng bel hih Kawlgam khawng pan a zong kikah thei, ahih kei leh Singapore ah zong kizom thei, ahih kei leh hih England mahmah zong kizom suak thei maw. Kah ding hi leng bel a hiang a ei a ciang a pen a sum le pai mahmah zong pen kitat nai lo ei ciang a maw. Tua level 1, 2, level 3 ci-in a level 3 ciang hi in a. Tua level 3 pen ei Kawlgam a ding a bel bachelor level tawh kikim. Hi in a Kawlgam ah pen accounting business lam university a kah leh pen B.Com buaih ngah ei ve. B.Com degree maw, B.Com bachelor ngah in a. Tua bachelor khat, bachelor ngah ding ahih kei leh LCCI man ding ci-in a nasep a kisap ciang tua kisam ahi ve. Tua dan. Hi in a, a hiang gamdangte a ding a pen university first year level tawh kikim hi leuleu. Gamdang tua hi ciang a, a gamdang a bachelor ngah nuam leng pen kum 2 bang zop to leng bek bachelor kingah pan ding hi leuleu cih dan maw. Tua leh kei ong tun ka hih lam kong pai lai mah le kineu mahmah lai in a, a za bek za e. In a, ei ong zong tam bel kiza khol lo. Ci mai ni hi a private sang ci ong tam khol nai lo. In a, ei ong tun hih lam ka tung khia ciang lawmte tawh khia ciang pen Luan Dim Sang ci pen hih minthang mahmah e. Minthang mahmah in a, a hiang zong kikah zo kei kici e maw. In a hoih lua tuate kikah nuam hi a hiang kikah zo lo ci. Ei bek kipak pian e. Tua a hong pen ka Nu Dim ven kici pian. A hiang ngen a hiang a tamzaw pen hih ka theihna dan hih Falam lam, Lusei lamte bang tam kah zo zaw pian e maw. Tun ei hih tengah a om pawlkhat pen i tate, i sanggamte pen Kawlgam a om zong um e maw. Tua bang ei a kahsak nuam bang hi leng bang requirement cih mah bang teng kisam a koi dan a kipan ding a tua kah theihna ding maw. Tua khat tawm nong en thei ding. Awle. Tua lian pen ei Kawlgam a ding a hi leh ko i ciangtan leh tua England te a course ong provide te a ciangtan maw. Hi in a tua pen Kawlgam i tan 10 man hi ding maw. Tan 10 man hi peuh leh kikah thei. Cih dan. Basic test khong a om dia tua mah a, hih Manglai tawh kisai speaking skill test, writing skill test cih khong. Tua dan om lo ngah lel. A dik a tan 10 tung khin, tan 10 man khin ahih nak la kingah. Tua le lo, lai na hilh uh tak ciang Kawl lai a hilh maw, ahih kei le Mangpau tawh hilh? Kawlgam lian bel Kawl, a lai teng bel a vek a Manglai maw, a ya Kawlpau mah tawh hilh. Kawlpau mah tawh hilh. Cih dan. Level 1 pen kha bangzah kikah ding? Course bel amah tu laitak lian bel level 1 kha khat, level 2 kha khat, level 3 khat tua dan a paisak in maw. Tu laitak hih gamvai hanga zong course design ka laih kik in maw. Tua mah bel level 1, 2 hi leh pen kha 2, level 3 hi leh pen kha 3 kha 4 ci dan in ah. Lai khawng 1 leh pen level 1, 2, 3 pen kum 1 sung sawt maw. Tua kum 1 a hun a pia ci dan. Tua le sang sum ai bangzah zah level 1 ciang a? Sang sum bel dollar tuat ni ci leng bel tawm man peuhmah. En Kawlgam hi a tu laitak lian bang pen level 1 le 2 a kigawm maw, 1 le 2 a kigawm pen teng 2 le lang bek maw. Teng 2 le lang. Tua ciang a level 3 pen teng 6 maw. Rana la. Tua pen piak khat a pia maw, kila hi cia kipia thei? A tamzaw bel piak khat a pia sak pah. En a yang a gen haksat te la. A moi haksat zui a bel kikum thei maw, kikum thei na piak nih khawng a khensat ci dan. Tua ciang a hun zui a bel hih pawlpi sung khawng pan a bel scholarship bel kum khat a mi li le nga pan a 10 ciang bel kum sial bel zong ka hih zel uh maw, amah pawlpi te i zat theih ding mi mah le. A zat theih ding mi khangno tua dan a free a kahsak scholarship tawh maw. Tua maw a piak in a zat theih ding uh ci dan. Tua le Kawl lam ah, Kawlgam ah pen Kawl lai tawh hilh ci leng e. Exam lai wan ciang a tua lam pan a hong pai hi leh bang lai tawh phi uh hiam maw exam ciang? Exam bel Manglai vive. Manglai vive tawh maw phi kul veve. A yang a hi amah accounting ei ciang a ei bang a speaking ding kisam lo e, pau lam kisam lo in maw. Tua a lai sim thei ding, a lai question tel ding, tua amau tuat ding thi ding tua hi a. Tua le kum tawm no sung a maw. I sang gen leng minthang mahmah mah de. A kuamah takin a thei dai e. Kawlpi da bang le pilna siamna nei lo inn mi pate na hong ding thei dai maw. Ka nei lo a tua ci le kum tawm sung a na aung min nau a hang. Bang hang hiam? Masa bel ya ka u in zong maw, Siamah Luan Dim in zong aman veina tawh mah de, mipite ding, minamte ding veina tawh tua mah bulphuh a Pasian tungah thu ngen maw, a dik a tua thungetna hang mah hi inteh, a masapi bel maw. Tua le kei i thei nop pen a literal mahmah in ah hi leh i vision mu tua bel hi mah maw. Vision mu khit ciang a tun no a pen London tawh partnership dan suak ve, kizopna om ih ciang in ah recognize ih ciang in ah tua na sang uh na hon ding uh ciang in ah no koi pan a mu bangci dan a hi London tawh kizop theih ding cih thei maw. Internet pan zong maw, ei hi leh mi na thei uh om maw. Tua ciang a kizop theih nading a recognize theih nading in ah bang teng kisam, requirement teng. Okay. Amah sang ko Mandalay ah kah maw, Mandalay ah kah ih ciang a ka siate tawh, tua ciang ko kah lai a zong pen ko zong lai a wan wan maw. Mah lai wan khempeuh pen tua a vai sang vai khempeuh pen Kawlgam i ko sale pen amah tua British Council mah in a tavuan lai ve. British Council zum, Mandalay ah zong zum khat om maw. Ci mai leng British ah tan zong maw, England ah tan zum pen Mandalay ah om, Yangon ah om hi na. Tuate amah Education Department ci a tata nei amah. Tua lai teng ah ei lai wan ni le zong tua lai ah sum hong kitun kha ci a kipai zel ci ni maw. Tua pan a kithei ci na, tua ci a sang hong nuam leng zong pen a tua lai teng mah ah tuate mah tawh kizop kul e, tua British Council mah tawh maw. Ci dan hi na. Amah tua British Council ten bel i kipan phot ding in a, i kipat dan amah a lala hoih sa leh pen approve sen thang pia maw. Hi na, a yang ei hi a Kawlgam lam a ding a pen kumpi lam pan en leng bel business khat hi tai cia maw. Hi na, tua dong pen hi na business bel a tuamtuam om hi na, tua ko dan ciang bel a kipan phot hi na, a kipat zawh kum 1 kum 2 ciang a kumpi lam ten theih ciang a license a nei uam, license bawl un maw, license bawl in a, license bawl zawh ciang a tax kipia maw. Tua dan a amah kumpi lam khat a pai tua cianga tua London tua cih nading cia British Council tua kizom, British Council ina approve sian thang pia maw. Cih dan. Tua na khat tun tu tenga sang man ci mai ni mate. Tua sang mante pen a man khio ciang nasep zong cih dan pen no connect suak maw hi le tua lam pen a mo le a mo zong maw hi kei le no i set tu in khat nei maw cih dan. A set tu e cih bel om lian lo in maw. Amah pongman bel amau le amau a zong hi pah. In tua cianga tu laitak bang hi le bel amah tua sang man ina tua England pana lemmat ngah peuh le zong bel a mawri a khuin hi maw. Hamphatna tampi tak om e, nasep theih nading maw. Ngai tua cianga pawlkhat Kawlpi kuam ci mai ni, Kawlpi kuam hi Khamtung Zogam lam khawnga NGO khawng, company te khawng ten nasep a sap a kisap uh ciang zong bel ko hia zong ngen maw. Ko ngen cia ko sang na pan thiang ngen kik ci da. Tua zong hi sa. Eng ko lam pana bel tua nasep lam bel service bel a pia bel hi lian lo. Tua le tuna sang pen 2006 mate a kipat. Cile tun kum 18 bang hi ta. Cile kum 18 bang ah sang naupang bangzah man khin tam? Sang naupang pen tun ka tuat cianga 7,000, 8,000 kim maw. Ran kim ha. Bang veve i mate. Amen. Pathian thupha mah hi. Tua le a dang ah kon dot lo ba. Tua pen sayin kai ci leng maw. Amah sayin cih pen hi ina om nu le pa zong in thei lo e mate. Sim lap tua kisai. Ci leng tan sawm ong lo nu le pa ina um kawma sayin tel nuam te a dinga ka le a khun hi am thei dia. Na le mu tawh. Tan sawm ong zo ong lo cih khong. Ka sayin lam lunglut cih khong maw. Tua dan lam la lo ciang a sang ka, a sang a bel bian na lunggulh te ta le bel le khan ci mai ni maw. A yang a ama a lai mahmah a mang lai vive. Ei ciang a zong pen a bo lam pana zo kei le cih dan zong om ina a yang a khon khong hoi le bel hi dan a pongman kum sial ci mai ni hun sial a pawlpi le kipawlna ten bang bel ong sam zaw ina maw. Ong sam ina a mo kiang a tua dan a ni khat ni nih a mo i zat theih pah lian ding ci mai ni maw. Tua dan ong pesak e. Tua dan piaksak cia tua dan khong pe zel cih dan. Training ni khat ni nih a pesak. Pawlpi sung a mo zat theih ding cih dan maw. Tua le Sia Singpi dena na cih, computer zong no zom suak cih dan mate. Sia Mal Luan Dim a kipat a pen sayin kai bek. A yang sayin bek. Computer tawh zom ci leng. Computer training na phuatna nang bang yu pa yong tawh. Bang yu chet tak mate. Lian thei dia. Amah ka u kipat lai accounting pen amah a masa pongman amah paper base le computer base cih zong om maw. Ina a tamzaw pen ko paper base a kipai hi na. A yang a khon pen ong khangto tak ciang a pen tun company khong tun le hi lai khua zong pen sai khong sai neu na leng pen software vive tawh hi ve wa computer vive tawh hi na. Amah tua software sunga teng i theih theih ding pen amah tua ei paper base a i sin accounting teng pen computer tawh software tawh sin kul e. Sin kul e cia tua computer software, accounting software i theih nanga computer business siam kul hi leuleu. Ci dan ei cianga tua ei cianga computer business pen kipat lo phamawh cih khat ong tung tai maw. Tua hi kei le pen en pe zo kei leng pen amau pen mun dang sang kei le Yangon Manli ah hamsa pi a pai kul leuleu ding cih khat. Tua dan suak ei cianga maw. Tua ei cianga hi accounting mah hi anga paper base tawh ngah nawn lo maw. Amah computer base accounting tun hi lam zong hi lam a te zong pen accounting a siam a le pen lai bek hi lo a a computer tawh hi theih kul ding e. Tua le bek bang cia kicing pan maw. Tua dan kicing zo lo ding ei cianga tua pen hi lo phamawh tai cianga maw. Tua khat a kipan. Tua dan ngen dena tun no my basic requirement pen tun tan sawm ong ding mate. Tua sang lut na ding le tun a yang pawlkhat kawng a mah ci mai ni laipil mahmah a yang tan sawm pen ong zo lo ci ciat ong um e. Tuate eng tuate ong a yang tua sang a kah nuam bang hi le chance ngah a lo limlim ci maw. Ai kei le amah tua amah requirement pen tan sawm hi ngiat tai cianga. Ai kei le amau bang tan sawm ong zo lo ai a dan dan lai zo ngam ci dan dan ong hi le a dan dan om dia. Maw ding. Om mah tua dan cianga bel amah accounting pen kua pen UK pan ei cianga Manglai tawh kisin. Tua cia accounting pen tincha maw match lam tam ei cianga maw. Tua tan nih a zawh uh a a kingap dinga le ina level 1 ah try sak masa maw. Tua level 1 zawh a ahi dia le lah kah toto sak thei hi le ci dana. In pawlkhatte bang pen tua sak lam maw Aizawl khawng Lamka lam khawng ah khang ina a yang a gol cia nute pate Kawlgam kituah kik. A Kawlpau thei lo ci hong zong om e. Tua dan hong pawlkhat khat khat nih nih zong hong kah zong om maw. Tua ciang tua Kawlpi ko sang lian ah maw. Tua na hong pai zong om. Ci dan tua ciang pawlkhat hi Mizo te khawng zong Kawlpau thei lo ci khawng zong om maw. Ahih kei leh a sang kah tua ciang a pawlkhat te pen hi Seven Day sang a na kah maw. Seven Day sang kah ahih ciang a pen tua bangci a Kawlgam kumpi tan sawm cih na hi lo ci khawng maw. Tua dan te ciang ding a khat cih tua bangci a a point lian a kisam nih, tuate nih a hat nak ua leh maw. Level 1 a try sak. Tua level 1 a zawh a, a kah zom nop ua leh kah zom sak ci dan a pai sak e. Tun level 1 ahih leh tun accounting le computer tua pen om khawm maw, ahih kei leh a tuamtuak a om maw? I deih zawkzawk a tel theih maw? A tuamtuak hi na level accounting lam a kah masa ten pen level 1 le 2 pen course khat a paisak na tua kah maw. Tua kah kawm a computer business a siam nai kei leh tua business tua kituai thei. Tua ciang a level 3 a kah ciang a level 3 a pen accounting software zong computer tawh zong tuai kul ta. Tua ciang tua level 3 a kah uh ciang a pen computer business pen a siamsa hi ta ding. Ci dan maw. Tua dan a paisak. Computer lampang themat kei zong uk pian ing na. A computer course software bangbang software kong hilh maw, tua ciangin a computer pen i khen bangzah om, beginner, professional ci dan piante maw. Ina bang lam, bang software, bang application lam teng hilh. Sinsak. Koi ciang dong ci mai ni, a tawpna a final bang hi leh koi ciang dong sinsak ci. Computer lian pen ko a bel a dik a tua accounting software a zat theih nang maw. Tua a dik a bulphuh kei ciang ua. Computer business course a pen hi computer khat pen a sunga teng deih banga tong nawi thei ding maw. Tua khat tua ciang a typing siam ding. Tua ciang hi Microsoft Word, PowerPoint, Excel maw. Tua business. Tua teng pen business a themthem ta hilh. Tua ciang a tua i a tunga advance a bel advance Excel maw. Gentehna pawlkhat organization ten pen amau software zang lo ina Excel zang e, NGO te bang Excel zang zaw maw. Ci dan khong ei ciang a tua dan a Excel tawh sei in a bawl nuam te dia advance Excel ci a maw. For office ci na tua a sin min deuh hi leh tua Excel tattat om. Tua ciang a Photoshop, pasal te bang Photoshop a uk ua leh Photoshop maw, design lam tattat a om. In tua i a langkhat lam a pen tua accounting maw. Ina accounting software bel ko tua nidang a ka sang pan a pongman a ka zat uh pen Australia pan a kitho hi na, MYOB a ci maw. Australia pan a kitho hi na tua zang, tua laihilhna zang na. A yang a accounting software te pen a tamzaw pen na kibang khin piang lo. Ka ci ciang khat khat tua siam leng a dang khat zong pen en leng themthem hi leng kisiam yau lo ci dan maw. Ina account bel tam hi US bang leh nidang a pen tun bel a minthang tam thei lo, Peachtree ci zong pen US pan a kibawl maw, Peachtree ci hong om. Kawlgam a hong zong om tua ciang a hi Excellent ci na Kawlgam a company ten amau te tar a bawl zong om. Hi na tua ciang tu laitak bel hi lai a minthang pen bang a khat bel om mah. Hi QuickBook, US a bel tua ta QuickBook kizang maw. Hi na ci dan hi na ko bel tua lam a MYOB software tawh hilh zaw. Tun India bang hi leh pen accounting i hih ding hi na leh data entry kisam den e. Tua data entry te khong na hilh lo nai, tua tawh kinai lel hia ci na maw. Tua teng a vek a pa hi level 1 to level 3 a i hilh i sin teng maw. Tua teng pen computer tawh ko ci bak kihih ci dan khat maw. Tua ahi i kiak hi a. Data entry pa, tua final dong a maw, final account bawlna dong a maw. Tua dong a pa. Report, no, report thokna ciang ci dan maw. Tua dan. Programming lam kong hilh lo maw i si. Tua lam bel pa nawl pa lo leuleu. Wala computer sang e na phutuah sawt na, na behlap uh. Computer pen ka u na khat zawh ci leng 2013 kim hong hi pai mte. Thak mai mah. Wala computer tu ciangciang ka kum 10 val tai te maw, 11 sung hi nai te. Tu ciangciang computer sang naupang bangzah man khin, tuate level 3 dong ci ne, computer pen level 3 dong ci leng. Bangzah la mi khat te maw. Bang ci leh tun pen IT khe dai ca kei ban hi thei leh. Naupang sang U Ngeng ahi zong, nupi pate zong theih huai sa e maw. A kisiam lo kei zong basic te ciangciang e. Kum tu ta bang theih huai sa kai ciang a. Kawlgam hi a chini toi le bangzah la. Level khat ciang a maw, computer basic a e. En computer sang naupang bel deng a kong gen teng pen a kigawm mang a kong gen maw, sang naupang teng he a kigen hi na. Computer basic lian bel tua Kawlgam a ding hi lai bel 120 maw. Hi na basic pen maw, 120 ci dan a tunga te zong tua dan a kibang. Hi na tua ciang a deng a level 3 a teng 6 sunga pen tua MYOB computerized account te ding zong a pa hi pah. Ci dan. Ama level 3 course sunga pen accounting, advanced accounting course le computer software course a pass ah maw. Ci dan. Tua dan hi na. Tua lo bel, tukum bang, tukum ci dang 2024 bang pen ama galtai kitam mahmah Kawlpi maw. Galtai kitam na khangno teng bei pian ci ni sang naupang te bang ong kah laitak pen a tai ai ve. Hi galkap lut ding vai khong tawh maw. Tai ciang a mi ong bei kei hi na, mi om lon lo. Tua dan tawlpi khat, kha khat kim bang mi om lon lo hi na, ka le kei zong lung patau ve. Khawl ding maw, bang ding maw ci dan khat patau hi na. Bang le bang le, computer course, ama computer course ciang a pen mi kim in a sin thei e maw, mi kim ci ciang a tan, Kawlgam a le tun tan 6 tan 7 kim a le kah thei ta le le maw. Ei ciang a, a yang a, sayin kai accounting ciang a pen, bang ci dia themcik, a mang lai tawh hi ci a themcik hamsa deuh maw, ci dan khat ei ciang a. Tua computer course pen, Kawlpau le pinya dan na maw, bang ci dia hi free a maw. Hilh ding ci na, ka cawn ya le, honpi khat kah leuleu ve. Oi, galtai ciang mi a bei hi kei ei, mi om lai ei ci khan maw. Sum a kinei lo hi ei ci. Palu ciang pawlkhatte leuleu. Hi dan a sum ong pia ding ena, fee ong tun, ong pia ding ena, sang kah ding a hiang a tua ong kah laitak a. Galtai ding om le cih tawh maw. Ong kah ngam lo. Kha zong na om e. A mawkna cih ciang a pen. I tai kha zong phamawh lo cih khat tam. Tua khat tawh hi na. Pen tukum bang pen computer bekbek maw. Hi, a pua pan a zong hun khat sam in a, tua zong 50 val ngah, tua ciang a, mi 50 val maw, tua ciang a hi, ka sang naupang lui ka kithuahpih lawmte khat mah in a, aman pen private sang maw, hi dan a naupangte mah, primary, tua dan a grade 1, grade 2 ciang a a hilh maw, hi na ama sang naupangte zong 30, 40 kim mah, zong free a hilhsak e hi na, tukum sung bekbek zong mi 100, computer lian pen mi 100 maw, mi 100 kim bang a free a hilh thei. Tua lo a bel sum pia a bel ong kah khat khat nih nih bel om maw. Hi na, ci dan. En tua lo zong, ka ciang tukum diakdiak bang pen ka angtan mahmah khat a tua computer bang mi 100 kim maw, a mawkna hilh thei. Tua ciang a, khangnote pen, tu laitak a Kawlpi lian bang omte pen, amau zong a tai nuam lo na hi lo maw, ka cih ciang a, a tai theih nading lem lo. Tai nading sum le pai nei lo. Teng e maw. Tua ciang lauthawngna bek tawh kidim in a, lam khat pan a zong hi Kawlpau le seih dan hia maw, lungsim natna hong zong. Tuate bang ngah kei ta e. Cih ciang a, amau le amau pen thanem tektek bang ci leh, mi ka lawmte lah gamdang paipai a maw. Ei pen sum nei lo ciang kipai zo lo. Hih lai tengah bang hun ciang si ding maw, bang hun ciang bang tuak ding cih tawh amau tua dan a tampi tak tua dan khangno omte pen tua dan vive ei ve. Hi na, kei hih kong pai ma April kha kipan kong pai ma ciangciang teng bang pen thum vei li vei, a diakdiak ka pawlpi khangnote pan a kipan sam in a hih personal development maw. Tua lamsang hih in a hih ei ngaihsutna lungsim puak zia ding le tua ciang a i tuak khat, i tuak problem khat pen, ei hang a a piang problem maw, ei hang hi lo a problem. Hi na, amah problem pen a tampi hi leh pen a tam hang a pen khen nih a kikhen thei ai ve. Tun gentehna, nitak bang kivak thei nawn lo maw, Kawlpi bang pen nitak kivak thei lo, tua ciang cycle bang pen pasal pen nih tuang khawm thei lo. Ei ciang a naupangte bang pen nidang a a lawmte tawh a kithuah, kithuah thei, kithuah khawm nawn lo maw. Thuah khawm thei nawn lo cih khawng, tua ciang nitak khawng vak thei nawn lo cih khawng. Hi na, amau tua teng hang a pen bang ci dan lungkia kia maw. Lungkia kia. Ei hang a tua pen amau bek i thuak hi lo ve. Tua ciang amau hang a, amau bawlna hang a tua problem a piang hi peuhmah lo maw. Mi kim i thuak ai ve. Tua dan hoih tak a ken hilh maw. Tua pan a, gentehna, tu laitak gam hoih lo ei ciang a, sum le pai ngah nading pen hamsa maw. Hi na, tua dan a sum le pai ngah ding hamsa, sum kinei lo. In a yang a, sum bawl ding hamsa cih pen mi kim a dia hamsa. Tua pen amau hang a a piang problem hi lo. A yang a sum a neih kei ua le pen tua pen amau i problem hi ta. Tua dan a khensak e maw. Tua ka khensak a masa pen amau i haksatna teng ong gengen ciangah pen a tam lua e. 20, 30 bang hi na, tua 20, 30 haksatna sungah deng a dan a khen nih ka khensak ciangah pen amau hanga a piang le amau i control theih ding pen nih le thum bek na om e. A dang teng pen mi kim i a thuak hi lel maw, mi kim in zong thuak, ei bek hi lo a thuak maw. Tua ciah amau pen tua amau i vaihawm theih loh ding problem pen, vai haksatna pen a yong sai lua, focus lua. Tua focus na tungtawn amau le amau pen lungke tektek e. Ci dan a tua dan a personal development tampi tak leadership lam hong zong gen, makaite bang pen leadership training zong pia in maw. In tua teng tawh bang tua tak Kawlpi ah om loh phamawh, pualam zin thei lo te pawl bang pen tua tawh tampi tak bang ci dei a, a sep ding hong na sem zo kik thei maw, lametna tampi tak na ngah kik e. Ci dan in a tua ka cih ciangah tukum sungah tua i dan a free a mah de, tentan hong piak theihna pan a ka angtanna kong ngen pak hi e. Thupi mahmah hi. Computer tukum sung bang sang naupang 100 bang computer free a mate kahsak thei ci lungdam huai mahmah maw. Ko bang ka neu lai ua sang kah lai le computer class bel om e maw. Sang a bel computer class um a, computer zong bel mu. A sang naupang ten thih khuan long hang ei lo. Thih khuan om lo ai a kum khat a khat vei ulian teng pai ding hi le khan khat ah naupang 60 bang om ina, khan nih bang computer khan suan bang kai ina, mi khat khat vei tam mouse thih kha e. Tua pen kipak mahmah kai e. Ai luai e. Tua tulai tak a khangno te hampha mahmah mah de, a ma na ngona pilna sin hei te mahmah. Thupi mahmah ci tua te, tua le a dang a maw. Tena den ba le na kimeisepna mah te. Tun Disciple Lai Siangtho sang zong phuan ci le. Disciple Lai Siangtho sang na phuanna na i yuai chet mah de. Bang ci le ei mite pen a tamzaw pen disciple lam sa leadership lam kikah nuam zaw e maw. Tua hi ciangah a vek a leader ut nuam. Disciple ut lo hi ciangah e mah de. Tua hi te disciple na phuanna a hang pen nang hi man chet um diak te mah de, bang hang a tua disciple sang hong phuan khia, Pasian sawlna maw, ai a, ai kei le Zomite discipleship kisam sa lua maw, cih dan khat na zo dia. Mai, hi bel na khong tuak leng bel, na bel, kei bel, kei tu ba ngaihsun sun e maw, bang hang a hi dan piang cih khong tun zong. Bang hang a hih Mangkang ten a US ten nidang amau Christian na khatin bang hang a Christian na beibei cih khong kei le kei a ngaihsun sun pong mawk e, cih dan hi na. Tua dan mah a hih Pasian nasepna lamah ka lut ciang a zong pen bang lamah lut ding maw, cih dan khat hi na. Bang ci le sia a tampi te i sep dan khat a kei bel pai nuam lo, amau i sep, mi sep bangbang a sem nuam lo in maw, tua a kisem lo a tamzaw lam maw. Hi na, tun bang gupna thu lam pen a ngen tam mah maw. Hi na, gupna thu a ngen tam lel i ciang a pen tua gupna khit a a kingen a tawm le a kisam mahmah lamsang maw, bang hi hi ding cih khong tua dan khong hi na, tua lamsang a a pai hi na. A diakdiak a pen ei Zomite pen i theih mah bang a Kawlgam lam Christian nuntak zia pen la kicimawh, i cimawh behlap a, pawl hong bang kikhenkhen ci mai ni maw, Kawlgam hong bang pen pawl kikhenkhen, tua ciang khat le khat tua dan a kipum khat thei lo cih khong hi na. A yang la Pasian bia cih khat ka ngaihsut ciang a pen, tun ei mihing khat khasum ngentena nasep khat kician taka ngah ina, khasum khat tawh khasum ngah ina tua tawh nuamsa a i pai theih nanga pen tan lang pana tan 10 dong mah de. Kum tampi tak kum 10 val pilna pen kician taka kisin to ngengngeng maw. Tua cianga university tun cianga zong pen kum 4 kum 5 bang pen kician taka kisin ahi ve. Tua zawh cianga tua tawh kituaka company khat maw, mun khatah kumpi nasep ahi zonga na kisem ina khasum khat tawh kinyei mahmah ahi ve. Ahi hanga i Khristian nuntakna tua dan ahi thei lo pen ka kankan cianga pen ei a pen ni nih ni thum kem i lut bek ahi ve. Ni nih ni thum kem lut ziau ina tua tawh Pasian thu tela tua tawh ei bang ei theih tawh ba ei theih banga kipai mang ei cia maw. Tua i cianga kizelzul mang e. Kizelzul mang e. I upna foundation khat pen kip lo cih khat pen tel e maw. Tua i cia kei in khat pen bel a Lai Siangtho sang hi leh la kum 1 kum 2 course pen la tam mahmah khin. Ahi hanga tuate la pen Pasian nasem dinga a ki-apte bek mah na kah ina a Khristian a kici mi khempeuh a kah dinga na lem lo leuleu maw, kum 1 kum 2 course cianga. Tua i cianga kei lunggulh pen Khristian a kici peuhpeuh ei kei leh piangthak masasa ina tua kem ni thum ni li a kah dana maw. kha khat sung pen a tawm in kha khat bang Pasian thu tawh tua dan a na kidiah leh bel kei a pen a dik a foundation lian pen na kim ding. Hi na, tun nidang a i pate gual, i pate i pute hun lai bang pen amau pen ko pen tan 4 bek kei aw khawng ci cia maw. Tan 4 amau lai tan pen tan 4 bek ci na. Yang amau tan 4 pen na kician mahmah lele maw. Amau cia foundation na hoih mahmah e. Tua i ciang a pen Pasian thu suan zong tua dan khat a kha khat bang hoih taka kitrain leh pen bang ci a upna lamah pen foundation na kip mahmah ding cih maw. Tua khat pen mukhia in tua ciang a, tua pen ka telna pen kei 2003 a Mandalay ka kituah uh ciang a Sia Kam Hau te maw, Pari tu bong ah Paradise ah Laisiangtho sang kah kha thum kah in a, tua kha thum ka kah sung a tua dan khat a ngaihsun kha e. Aw hi dan a khangno khempeuh hi dan a maw, na kitrain leh pen Pasian thu sungah na picing mahmah ding. Tua ciang tua bek hi lo a, pilna tuamtuam bangbang tua sungah kiguan zo leh pen tampi tak kikhangto ding cih khat. Tua 2003 a ngaihsun kha ngei kiau. In a lawmte kha zong kha le ni a zong ngen kha ngei. In a yang tua teng tua dan a kum peipei in a 2022 tak ciang a pen tua Kawlpi a inn mun khat lei in a tua lai ah Laisiangtho sang pan ding cih dinga kong ngen vat a masa pen India ah gospel pai ding a maw, visa ngah khin kum khat maw, multiple ut bangmang pai ding. Hi na, vanleng le mat ka dei ciang a pen, vanleng le mat pen na tam man luai ciang a, hi na, tua sang a Laisiangtho sang kipan ding cih khat ong na hat kik e. Hi na, a yang a 2022 a ka kipat vat hang a pen 2003 pek a tua sang ka kah laitak, Laisiangtho sang ka kah laitak a pen tua dan khat bang ci dia, nau bang hi leh bel nau khat a pai khin e. Tua pen 2024 ciang ong suak khia, suak vem maw. Tua training center, disciple bang khat pen i LCCI accredited maw, recognize maw, ei kei leh nang i a tua man hilh maw? Tua pen kei private maw, private hi na, a min bel Calvary Life Ministry ci na, ministry khat kipan hi na, tua i nuai ah transform, ena, total transformation, suak vem transformation discipleship training ci a maw. A min ki Kawlngam sum 70,000, 80,000 cih khawng bek maw. Ena, tua dan a la cih dan. In tua hi lel, in a dik a bel a pualam pan a part time a kah thei lo ding, hi sangin mah kiak ding maw. Sang naupang bangzah khawng na nei a tua lai in? Tun tua lian pen 2022 kum bei lam maw, November kha a kipan hi na, 2023 May kha dong maw, 2023 May kha dong pen toh guk, batch guk man khin maw. Hi na tua sung maw, tu dong khawl phot. Kong dot sawm mah den a, tua le tua a sang kibang maw, a mun kibang maw. Tua ciangin a, i hih Kawlgam galkapte pan khawng in mah de, sang khawng ong lut. Kah kah thei, hua ciang khuanawl lam ei ciang a pen Laisiangtho sang pen a khawl maw. Hi na, galkapte khawng bel kei om loh sungah zong bel barana amau kin leh dan a maw, a vak ciang a bel pai thei den a hiang a, amah sang signboard khawng bang hawh om ei ciang bel bangmah dotna om. Ei zat mawkmawk ten bel kibawl thei pak lo in a, tun bang hi leh, tun bang hi leh Advanced Excel online course maw, hi ai ve hi na. Hi mek leng pen hi sungah lesson 1 ci na maw, lesson 2 hi dan a om toto ve. Tua pen ken hi sungah amah ong kahte pen member add ziau maw. Member add leng hi, amah hi sungah lesson 1 zui a amah le amah na lin de lei la thei ding. Hi na hi pen, nin na fee ong piakna le, fee ong piak khit phet le ken hi sungah add leng pen aman khantawn a hi sungah lei la thei hi a. Hi na a sungah pen, ia, nin de na tun ia, hi dan a video lesson te na om maw. Ci dan ta ciang a tawpna ah, hi a tawpna lesson, a tawpna bang le hi certificate test link zong koihsak pai. Hi na hi lai teng ah amau a min teng, bat pon teng, nambat teng na phi peuh le pen thakhat thu a course a man nak le a man certificate ngah pah ding. Ci dan maw. Pen a vekpi a package dan a tua dan zong om. Tua hi pen khat. Approve mah. Ci dan hi na. Hi Telegram group tawh maw, tua online khat tua ciang a. Hi dan a bang cia a tel thei lo ding, hi bel Kawl lai cin ni maw, hi dan a tel thei lo te ding hi le bel, amau Zoom tawh zong maw. Ai le ka, keimah man zong hilh. Ci dan hi na tun bang. Hi kong tun zong ka u dim in a, tua a naseppih, ulian sa cin ni, ulian sa te ciang a, mundang sang khawng kah le lem lo ei ciang maw, zui zo lo ei ciang a tua. Hi ulian sa te dia computer business ci na. ei mite pen ei pau tawh ci dan maw, a dangte Kawl pau tawh ci dan a, Zoom tawh hilh in a, nungteng tun kum thak, Christmas ma deuh a, a man e, kha khat val kha nih dektak hong sawt maw. In a, hih US khuang a pawlkhat zong om, India pan pawlkhat om, ci dan Kawlgam pan a pawlkhat om ci dan a, tua ulian sate bang hi leh bel, deng a kong ci business course te pawl bel kipai thei lo maw. Amau tua a sung a teng koi ci bang a tok ding file te, koi ci bang copy hih ding cih lamsang e. Tua lamsang hi, kihilh thei. Tua deng a na cih dan a, Excel zong hi leh bel, tua nang i pai nop hi, ko i course bawlsa ahi lo maw, ngen a tua sang a niam zaw maw, tua sang a sang zaw maw, tua na kikum ding in a, tua pen course khat a kipai thei. Zoom tawh maw. Ci dan hen, tulaitak zong, Singapore hong pan zong, Singapore pan ei mite khat bang nurse mah e, nurse in a. Amau a Zoom ah pen Excel a ci dan a lawng khat e. A lawng ding ciang a, amau computer khawh thei lo ciang a, a tung a a siate in a, hih ding, hua hih ding ciang hih mek ding, tua hi kei leh hih mek ding ci a. Tua dan hih ciang amau tua dan bek hi thei e, a dang thei nawn lo. Tua dan te khawng zong ong kah maw, Zoom mah pan a tua dan ong kah ci dan. Nam nih om vem hi. Amau le amau lei la nuam mah, hi thei tan hi group, Telegram group ah maw. Pen tua hi lo a hi dan a hoih tak mah hilh ciang hi a kisam ten. Pen tua Zoom class ci dan a maw, tua dan a pai tua ciang a, hih Telegram tawh kah hang a zong pen a theih loh om a, a kisap a leh zong Zoom tawh khat vei nih vei kimuh pia hilhsak veve. A certificate bang amah le amah bang kha a man ciang om ziau ci leng. Tua leh no sangin pen certificate khawng pen sum piak beh kul nawn kei ve maw? Hih nget beh. Nget beh nawn lo. Hih sang kah Zoom ong kah leh zong pen tua ong piak khit nak a leh maw. Khat vei ong piak khit leh tua sungah a man dong a ding fee pen a pa khin hi pah. Bei beh om nawn lo. Ka leh, tun mi khat a kah ding hi leh, a dikah computer, wifi, Microsoft tua bek kisam beh amau lam pan. Sum bel hei nama. Tua amau lam pan a dikah tua teng bek hi ven mah leh. A dikah Microsoft taktak nei kul tua computer tua pan. Wifi. Computer hi ding, computer nei ding hi business bang leh tua, ama a zat ding software teng maw. Ngen den a, a ci khan a kipan ding hi leh typing, khawng leh typing software maw. Tua hong nei ding ci dan. A ciang Kawl lai, a siam lo Kawl lai typing khawng na guang ding ci dan maw. Tua dan. Okay. Tua pen, koi, online leuleu ciang koi dan a la leuleu? Online ciang, gam khat leh gam khat bel kibang lo maw. Hih US lian bang bel tulaitak 250 bek hi. US maw, 250 la. Ci dan tua bel hih course, tua i ciangtansa course a man dong hi lele. Gen den a kal khat a hun tampi ping piak leh la man baih maw. Kal khat a ni khat ni nih bek hi leh la kha khat val sawt ci dan hi pah. Tua Kawl ah staff na sem, midang zong om na, mi bangzah khawng om staff? Covid ma nasep tam lai bel mi, kei lo bel mi nga mi guk khawng om maw. Ina tun tulaitak lian bel mi nih om lai. Tun, a kah nuamte i bang a kisap cih kidong khin ci leng. A sem nuam bang om lai le maw. Tua amau a ding bang khat opportunity a om lai hiam maw. Tua ciangin a, a sem nuamte a ding a bang qualification kisam cihte. Thei dia. A koi ci dan? A sem a hilh nuam. A hilh nuamte ding maw. Okay, okay. Amah a hilh nuamte ding a pen, ngen ngen a level 1, 2 a hilh ding a hi leh bel level 3 ciang pen amah a man loh phamawh ding maw. Tua sang mah pan a man, a man. Tua ciang a amah lai a kibat hang a i hilh dan kibang lo i ciang maw. Hi ko sang mah pan a man hi leh lem zaw maw. Amah i hilh dan khat, i pai dan khat kitheisa i ciang a maw. Tua khat hi na. Tua qualification lian bel tua khat. Level 1, 2 a hilh ding pen, amah bel level 3 a man loh phamawh ci dan maw. Tua a khat a sang zaw a man hong kul hamtang ci dan. Tua khat le, nihna bel, a khatna le, a khatna tawh kibang hi e. Laihilh uk ding tua, a dikah ka ngen maw, laihilh uk ngiat ding hi na. Ama siam le siam loh, ama gen dena gong thu ngah maw ngah loh cih sanga pen, laihilh a uk ngiat hi ding maw. Tua hi leh pen, bang ci dih a, lungsau taka, hoih taka, hilh thei zaw maw. Ci dan. A dikah bel tua nih en zaw maw. Tua le, hih sang pen sawt mahmah ta hi na, yang min tun ngen dena tun Kawlgam a ci mai ni, speaking ahi zongin, hih computer sang ahi zong, private sang pen tam mahmah ta mah le, hih Kawlgam a zong. A yang tua sang pen, noma khiat ciang hih LCCI khiat ciang, paw zong pen tam mahmah. A yang, hih LCCI pen, a namen ketuan lo ci mai ni. Tua pen, ama i unique khat um ding mah le, ama a tuamna khat, tua bang hi ding a. Ama i, a dang midangte tawh compare leng mah le. Ama i hoihna zaw khat cih, ama i a dan khat, a unique khat um lemlem ding. Ei ciang mah a min pen kum 10 bang na min kia lo ding cih bel ol lo e mah le, a nam tum piai khat tam mahmah ta ei ciang a. Bang hi ding a, om a. A masa bel Pasian thupha mah maw, tua bel Pasian thupha hi na. Tua lo ah bel bang ci dei a. Hi, amah i sepna khat i ngimna pen kisam mahmah e. Tua ngimna pen mah bang ci a bulphuh, tua ngimna pen mah sem kha hamtang peuh leng pen lemto soksok bang ci le tun gentehna lai hilh cianga pen sang naupangte pawl pen amau thadah maw. A dah khat. Ei zong mi khat ka leng bel i thadah. Gentehna tuak pai leng ki-ut ci khong maw. Engsa pe lo ding ci khong, homework pe lo ding ci khong ki-ut e. Tua cianga sangkah khong cianga ong nuinui sak ding ci khong ki-ut e. Ci dan e maw. Ai ang ken pen tua dan zang lo, na ma khat a hun man ding maw, hun man ngiat. Ena, nai 9 kipan ding ci le nai 9 kipan, khat tu le zong kipan ci dan maw, tua hun man khat tua cianga, warana mi ci mai leng, ei Tedim bek hi lo, Tedim, Falam, Khalkha, Kawl, Asen, Kala, maw, Kawlpi a om minam kim ong kai ve. Tua cianga, minam, amah, Kawlpau a kizang ei cianga pen, minam pen kideidan lo. Ya, tua dan mipi lak tawh i kiho cianga, i pau ciang Kawlpau bek tawh maw. Tua khat i gentehna, ei Tedim mi khat in bang ong hopih ding. Ei mi ei tekte ciang man Tedim pau ong hopih. Eng ken ka dawn cianga, Kawlpau mah dawng kik maw. Tua bang ciang, lawmte lakah pen hi, amau thusim nei ci khat a, a khansa lo na ding maw. Tua khat. Tua cianga dinga ka cih pen, amau sum pia a ong kah. En zong sum i lak pen hih accounting pilna a ngah nadinga. Tua pen bang ci dei a, i promise pen tua hi ve. Amau i lunggulh taktak zong pen hih accounting pilna a ngah ding. Tua ciang en zong sum la a i sap pen bel hih accounting pilna pia ding. Tua ciang tua nambat khat ngimna pen tangtung lo a, amau i nopsak ding, amau i hatah khong nuih nading ngenngen ding, ai kei le amau i ut banga hih ding pen ken phal lo. Tua cianga gentehna, lai a ngah kei ua le pen, tua a ngah dongah kipaisak ding hi ta. Tua pen, ei tungah ong khasia zonga maw, a heh zaw poi lo. Tua ciang, kei bang bel them khat khat, sang naupangte bang ong lau e. Ena, a hianga, a tua dan ahih tak cianga pen, amau lai na ong e. Tua ciang Pasian thupha tawh, tua hih accounting pilna lian bang pen, amah hih ngamdangte i question pen maw, khel mahmah, old question tampi tak om ta mah leh, tua a thak i phi ding question pen, a luite sungah dan hi ngei lo. A lui bang zahta i practice hang maw. I practice hanga, tua dan pongsan pen, a thak pen, za ah 20, 30 pen, a thak hong pam tang e. Amah tua lian pen, a tamzaw ina hih Kawlgam a siaten bang phisin zo lo, ci mai ni maw. Ansa ngah ciang bek amau zong a tel pan e. Tua mah pen amau lo hi lo. A yang Pasian thupha tawh ken tua dan khong pen bang ci dei a, Pasian na ong theisak maw. Hi na. Tua ciang sang naupangte zong pen tua ansin meikhuan dan pen a phi theih nang mah bang ci dei a, hoih taka pattah maw. Tua i cianga pen, laivuan cianga zong pen, gentehna, old question tawh a kibang tam leh pen, tua laivuan kuma pen, midang sangte zong pen, na ong zihziah ahi ve. A yanga old question tawh a kibang nawn lo, meikhuan question a thak dan ong piang leh pen, kei khiangate pen, ong veve, gongthu ong ngah veve. Tua dan khat piang maw, mi tawh kibang lo pen, mi sang tawh kibang lo pen, tua khat. Tua ciang dinga ka cih pen, amah, ei, amah ong paina, hi, banga target om, ei, en i bawlna target zong ki-om ahi ve. Ei a pen, sang pana pen, amau hih pilna ngah ding, amau zong sum piak pen, hih pilna ngah ding tua i ca. Tua lo a a dang lungnopna ding maw, kipia lo. Cih dan hi na, ka cih nopna, tun sang nasep tampi tak, nasep tampi tak te bang ci dei a, tawmvei hong kipan a khawl pahpahte pawl pen, sang naupangte a lo kilai e. Maw, sang naupangte a lo lai cianga, sawle sang naupangte en zong, gentehna, sang naupangte en a lo lai ding ci ni maw. Tuni tuak baih ni ci leh, oh, tuak baih ni ci yau ding. Tuni homework pia kei o ci leh zong, a siaten, a sang naupangte thu mana pia lo yau ci ni maw. Eng tua dan a om om leh pen, a sang naupangte mah lai thei nawn lo e. Tua laivuan cianga, na keta. A kiat cianga pen, a siapate mah ngawh kik ahi ve. Hoih tak hong hilh lo ci veve maw. Ci dan hi na, ka cih cianga, amah tua, i nasepna i a hang maw, a hang om e. Tua a hang pen mah kician taka, Kawlpau le a kaung the i phawksak nak a le pen tua pen hi sia tua nasep pen a kipaipai thei. Ina tua pen long wa bang ci dia ina khat lo ding maw. A di ka bel ding a ka ci bel tua a lai mahmah zong pen ei mahmah in zong bang ci dia hi haksa pen question na leng pen ei mahmah in zong phisin thei maw. Bang ci tuatsak thei, hilh cian thei maw, a talia hilh thei. Nambat khat ta cianga denga i ci i bulphuhpi amah sangkana bul a hang le ei i tentan sang i piakna a hang tua i bulphuhpi i bulphuh lian pen bang cia mangngilh ngei lo ding maw, tua pen nambat khat ma paisak den ding. Tua lo nop amau i sanga nuam ding banya pen nambat nihna hi pan e maw, tua dana hi ngiat e. Sang naupang hawlkhiat na ngah khong ong ia. Ko a wadana na khat hi lo in maw. Ma part time ang kah hi ve. Part time ang kah hi na amau nop a sa lo ten amau le amau na khawl hi yau maw. Ong pai nawn lo. Tua dan hi zaw. Ka zak khatna zong nang sum bei liang a mah le Japan lai zong sin ci zak hi mah le. Hi teng a bang le tun ei naupangte hi teng khangkhia tote pen high school bang pen hi freshman pan kipan le pen senior year bang bel pen amau senior man thei taktak a hoih taka kah to le mah le. Ina hi teng a zong ci mai ni nang bang le sum pe liang a kah hi teng a bang hi naupangte pen sum piak kul lo a mah le hi a suya i thauh pan tawh tun Spanish class hong um mah le, tung pan Chinese hong zong um, a tuamtuam um language. Tua pen nang bang sum pe haksa liang a tua na lak pen hi ei khiang a um mah le, nu le pate hi zongin sang naupangte zong bangzah a thupi cih khat sharing mah le. Thei pan. Ok. In amah pilna pen maw, bang ci dei a pilna hi nu le pa lam pan bang en leng bel tate a ding gam ciang zong thupi mahmah maw. Ngen na inn pe, inn hong gam pe ding, van manpha sum gam pe ding ci zong thupi mah a hiang a. Tua sanga amau i neu lai a kipan pen pilna maw. Pilna tampi mah i piak zawh le a tawpna gam i pi zo kei zong a pen tua pen a manpha penpen gam hi pah. Ci khat bel ken bel tua dana khansa maw. Hina ta cianga hi lam US lam le Kawlgam pen i din mun bel kibang lo e. Bang hiam cih le hi lam cianga bel tua pongman dan khat amau na paisuak thei ina university nang na man peuhpeuh le bel amau i nuntak nading pen buai ding lauh ding om nawn lo leuleu maw. Hi lamate dan maw. I Kawlgam pilna cianga pen tan sawm ong a tawpna university i man zonga ken bang sem ding cih a thei nai lo vive. Koi cianga khat bek tawh kingah lo denga ka cih dana ya sang ka kipatna zong ka u ina ka ute bang pen buai ngah tai ve. University man maw. A yanga Zangkong ah nasep a zon cianga nasep mu zo lo e. Bang ci le denga ci computer siam lo, LCCI le mat nei lo. Tua hi phot ei cianga maw. Hina a pilna lam thu ngen leng pen tua tan sawm ong university pana buai ngahte pawl pen amah academic ai ve. Academic pana amah professional laih kul e. Maw Kawlgam bang pen maw. Ei a pen academic bek hina academic lian tawh pen nasep kingah thei lo. Tua pen professional i laih kul. Ka cia dinga computer te pawl Manglai skill cih khong, accounting skill cih khong cia pen professional hong hi ta e. Tua te ding kigawm theih cianga bek pen nasep ah a lut thei pan e maw. Ne, cih dan khat hina. Tua cianga hi pilna bel hi a pau bek hi lo maw. Pilna tuamtuam bel ina khat zawh a le pen a sin zawh uh a le hoih mahmah. Tua ciang pau bang pen te bang naupangte bang pen tun bang hi lai kha naupangte zong en leng amau a neu lai tang mah hat zaw hi naupangte maw. En khat veivei cianga ngen dana a nungak a tangval ciang hi le ciang a nungak tangval ciang hi le pen siamak zaw. Tun bang pen amau a Kawlpau tawh a Zopau tawh a Mangpau pen khen thei siset e. A yang khat ngen dana khat bang Senpau na kah lai le khen thei lai ding hi lo. Zo mahmah lel naupangte maw. Tua pen Mandalay a ka muh ka kithuahpih lawmte a tate uh pen tua dan ve zingsang nai 6 a sang pai ina. Tua pen mun zingsang nai 6 a Sen sang pai. Tua pan a nai 9 tua ina nai 9 cia Kawlgam sang pai leuleu. Tua a tuak cianga hina a Mangpau tawh Senpau tawh a Kawlpau tawh tua ei hi la kum 6 kum 7 e maw. Ngaihsun sun na zo maw ci le na zo mahmah lele. Taktak le tua naupang lai mah kizo hi. Maw naupangte bang zo tawh hi pau lian bang maw. A mo zo mahmah uh. Cih dan hi na. Thupi le a kitangsam mahmah i na khat zawh a le i hilh zawh a maw. Na khat le cih dan khat. Tua le hi US om nu le pate bang a tamzaw tate ei pau nong an pau sak thei mial lo. Tua na bang ci muh mawk a. Tua bel amah mawh sak theih ci om tuan lo mah bang ci leh gentehna tun bang, pawlkhatte bang pen a nu pau a nasem kuan hi ta maw. Tua ciang a hat ding ci om lo. Tua ciang ei i Zogam pan a i nu le pate a khankhiat mahmah zong pen innkuan sungah hi dan a family education cih dan pen na om lo ngiat, kizang lo ngiat maw. Om lo ngiat ai, om lo ngiat ai ciah innkuan sung pan a kipat ta kihilh cih pen kinei lo. A yang a tua dan a zang ngei hi leng maw. Ni khat a nai lang ta, la nuam na kingah lua hi leuleu. A yang a en kizang ngei phot lo ei ciang a maw. Hong lep lo hi zaw. Tua ciang ka cihna mawh sak thei bel om tuan lo maw. Hi na a yang a pawlkhat, ci mai leng hi Sihzang lam le Zote bang bel amau bel ana na ngaihsut in a na hih tangtang in maw. Tua ciang Sihzang le Zote en leng pen a taten Sihzang pau siam hi lel. Zoten Zoham siam hi lel. Maw, ci dan amau bel tua khat bel ei sang a, a dangte sang na a ta mahmah maw. Ci dan khat. Hi na ka cih ciang a tua dan khat a ei family education pen kitawm maw. Tua hang zong hi. Ei mahmah tua dan ang kipat ta lo e. Tua na thugen, sorry. Tua na thugen a za khat peuh nih peuh nu le pa hi teng a om ahi zong, tua ciang online a dang nengneng pan a a za kha hi zong, khat peuh om nuam ding, hi family education pen koi dan a kipan ding ka hiam, koi dan a ka tate hilh kik ding ka hiam cih dan bang a ngaihsun nuam om leh kipat dan ding koi dan a na advice nuam a. A masa bel na makhat ah bang hilh ding maw, ngen na pau hi leh pau hilh ding maw, ei kei leh a Pasian thu hilh ding maw cih khat maw. Tua khat khensat ding. Tua ciang bang hun a, a hun pen ni khat a, kal khat a, ni bangzah maw. Amau i off day le sang naupangte i a sangkhak ni, tua nai bangzah sung. Na amau hilh ngap maw, hilh ngap lo hi na, amau hilh ngap kei a leh, a free a maw, ei kei leh manawl tak a maw, kuan hilhsak thei ding maw. Amah i khensat nak a leh bel, en hilh kei a leh khat hilhsak bawl ta e. Maw. Ci dan hi na. Ei lem lo ei ciang cih tawh ngah nawn lo maw. Hi na khat teitei hi na. Kei bang pen, hi ka tan sawm zawh ciang a, tentan, Manali ka tun ciang a, tentan kah ding hong a lawp sa ne. Kawlpi a om lai bel, Kawlpi lam i thei a khuatai cia maw. Kilunggulh lo. A yang Manali ka tun cil zong, lunggulh lo hi lai. Ena, tua ka lawmte khat maw, tun amah bang, Topa Fara suak ta ina, Manali a amah tua laitak a, sang kah nai lo in, hi university a kah laitak, tua biakna lam a kah nai lo hin. Master a kah laitak a, man ol tak a, pinya dana tawh, Japan pau kihilh cih khat mu ina, tua pen, amah kah nuam ina, a lawm ni om lo cia kei hong sam. Kisai le. A masa kei ut lo. Kipasak pian e. Kawlpi le mi sei dat khat tawh mah. Kisai na ut lo cia ta hong kei tawh kisai lo cia khat a mah om phiuphiau ina. Tua cia hong zawnzawn ei cia a tawpna ciang ka lawmpa ana. Ana kei va paipih ina ka nih ua kah. Ina amah pen kal khat bek kah. Kei pen kum li kah suak. Ka lawmpa ka nih le kum li kah. Tua pen ka kah cila zong pen. Ei Kawlpi lam pan a kha cia kihisak pian e maw. Japan pau kah cia ei lawmte lak, sanggamte lak khua kihisak pian a ka om leh pen. Tua Japan pau ka kah pih lawmte pen, Mang pau lak ah, Korea pau, Sen pau zong kah tuamtuam hi music khong LCCI ci hong maw. Tampi na kah mang e. Tua tak ciang a hi a hoih lam a haza maw. En zong e, oh, ei zong hi dan a, a kisam hi lo maw ci khat maw. Ina tua pan a pilna lam tentan tuamtuam lunggulh. Ina a hiang a ko lah unau sagih kei ciang ua. Nu le pa ten pen khat hong kahsak zawh leh pen tua pen, a mawh ding pan a, a hi mahmah ta maw. Tua lo, tua beh lam hi zaw lo cia kei le kei sum hong zong a kah zel. Ina tua laitak kei ngaihsut pen bang hiam cih leh. Gentehna tu laitak, inn khong mawtaw hong nei ding. Inn khong mawtaw nei ding na i kah nop tentan pilna khat sin kha lo pen. Kei bang a khiatna om sa lo e. Tua teng zuak a kah kul liang e maw, kei ngaihsutna maw. Bang ci leh, amah Kawlten bel pinya lo odi masi. Pilna deih leng i kumte bangte kisai lo a cih hang a maw. A yang bang cia i zawh hun ding kum mah na om veve. Maw, amah tua hun mah, hun mah hi sin leng pen a kina khat e maw. Tua cia tua laitak lian a pen kei ngaihsutna bang inn khong nei veva sang a pen maw. Tua inn zuak lel ina tentan kah ding a kei ut pen maw. Ena, tua sum pen nung ciang kizong thei lo. Tu laitak a, a hun laitak a, i sep nop khat pen, i kah nop khat pen, i kah ding. Cih khat ina, tua i cah ding a ka cih pen. A nu le pa na, tua a taneute pen, a Pasian thu maw, ai kei le pau khat maw. Hilh ding. Mah pau cih zong pen hilh ngei kei leng hilh a ding kithei lo e. A tawpna ngen na i Zo pau hilh ding hi leh pen i Zo laibu kisam pah maw. Tua ciang ei mahmah na leng i kah ngei kei leh kihilh thei lo ding hi pah. Tua ciang en hilh i siamsak sawm a leh pen ka cih na en hilh ding maw, mi cial ding maw hi ta. Tua ciang mi i cial ding ciang a deng a dan a sum bei pen ki en thei nawn lo e. Maw, mailam ah i hamphat nading. Tua i tate maban ah hamphat ding tua en a i hih ding. Tua ciang hih sang khawng, tentan khawng a dik ah pilna limlim ah sum i bei ding ciang a pen tulaitak a a bei ding en lo ding maw. Mailam ah i ngah dingte, i hamphat dingte ngaihsun teta ding. Tua tawh i hih ding cih pen ka cih nopna bang tun bei ngam lel ding e, i ut taktak a leh maw. Ina nei lo nei lo cih tawh pen kikhat thei lo maw. Cih khat. Tua tawh kizom pian khat a kei question, kei muh khat maw. Tu sung hih US khawng a bang pen a min a thang mahmah, a min thang hi lo, a thang mahmah, thuthang mahmah khat pen bang hiam cih leh college pen scam hi kici ve. College pen scam hi. Ina online khawng ei zong bang khawng ei, social media khawng en le hang zong pawlkhat te comment na khawng a zong gen maw. Teek zazen ta kum 60 kum 70 retirement bang naih ta, pawlkhat te bang retirement khin ta in student loan a pia pia om lai tu dong. Student, sang hoihte, college hoihte, university hoihte kum khat a 40,000, 50,000 bang nga bang pia kha hoih ciang a. A tua hi na a college pen kum khat a kiman hi khol lo maw, university te khong kum khat a kiman hi khol lo, kum tampi hong hih ciang a, amau i loan piak ding tam ci dang tam. Tua hi na na hong sep ciang a kum khat sung a pen 40,000, 50,000 a ngah khol lo hon khat om e. Tua hi na university khong, college khong i kah hang in a la, sum thu khong bang khong pen accounting khong hong kihilh thei mah. Ahi hang in a sum bang ci ngah ding ci hong kihilh lo hi, ci ta khong maw. Ei kei leh ka buai ka degree in pen nasep hong ki offer lo hi maw. Experience khong kisam zaw hi, tua ahih manin a college pen kah ta kei, college pen scam hi a ci khong zong tam, tam sia tam. Nang bang hi leh pen a tentan lam hong kah masa ding in a, a sum vai te pen dam a ci ngaihsun zaw hi ve cin mah de. Ahi hang in a tua hi US lam, i tua US a tua ka gen pen bang mi tampi te umna, ei mi te sung na leng a zong mah de college kah kul kei, na college na kah hang in a buai khong la le cin zong tua line tawh a kizui nasep khong na muh kei leh pen a khiatna nei lo, na kum la, time la waste maw. Sum la tam, tam ci da tam in a waste hi. Tua sang in a experience ding khat khong zong zaw in bang khong ci. Tua hi na i muh dan khat maw. Ei kei leh na i, tua dan a a ngaihsunte nang mansa maw, khialsa maw, ei kei leh na, tua na i ngaihsut dan khat nong gen le cin nong. Amah tua dan a i cih ciang a zong ei muhna ciangciang tek a kigen maw. Ei muhna dan tek a kigen, ei experience tek a kigen hi na. Nen a yang a hi a diakdiak a 30, 40, kum 40 nuaisiah ciangciang bang bel a kah zawh uh a, college khawng ahi zong, community khawng ah ahi zong a, i ke hi training center khawng ah ahi zong a, certificate khat, degree khat ngah ding a, a hih zawh nak uh a level tua bel kizang thei lo cih om lo e maw. Ina, a tua a genten pen amau a ngah lo bek, amau a zang thei lo bek ahi ve. Maw, amau degree ngah a zat thei lo hang, en degree ngah a zat thei lo cih om tuan lo e. Maw, tua pen ei kivakna hi ta ei ve. Ei Kawlpau le a suansa maw, en a suansa bangzah nei maw. Pakhat te ciang a pen amau le amau na kimuang lo zong hi thei maw. Ina, pakhat te a kimuang vaklak te zong pen nei lo napi na, na kimuang mahmah a, a sep a ngah takpi zong na om lele maw. Ci khat na a hiang a bang le bang le ding a ci baba kum 40, 45 nuaisiah te bang bel tua na kina khat thei tua ciang a nasep zong pen, hi lam bang hi le pen company lian thei thei bang maw. Benefit khawng a tam thei thei te bang ngah zo leng pen, Tulsa a lawmte bang bel amau nasepna company a lianpi hi na. Tentan a kah khempeuh company ten pep a mawkna pia e. Mah hi kha khat kha nih course ci dan kah maw. Tua a kahte pen a masa bel amau a fee pen amau pia maw. A yang certificate a ngah zawh ciang tua certificate a company ah lak ziau le tua tentan fee khempeuh return kik le le company ten pia lel maw. Ci khawng zong om e. Hi na tua ciang a, ei le en bel ngel theih kul e. Ngel theih kul cih ciang a ei a chin hi a yah. Amah hih ding a na cih dan na a tamzaw ei mite pen hong tun uh ciang a om nading, vakna ciah nading pen hamsa maw. Tua ciang a hih a pilna sang a sum ngah ding ki-usa pi e maw. Tua pen mah kibuaipih masa maw. Tua ciang a nasep khat teitei ngah loh phamawh a cih tawh kikalsuan e. Hi na amah nasep leuleu pen tua nasep sungah i kidiah phot leh pen tua nasepna pana pen Kitaikhia thei nawn lo ding. Amah tua khat om ahi ve. Bang ka sang naupangte bang pen own business sem nuam e. Kei khia LCC level 1, 2, 3 man ta. A yang siapa ken sum nei lo kei cianga, a zin ding maw, capital ding pen, investment na ding pen, sum zong phot ding cina, bana na sem ahi ve, bana staff a na sem maw. Hina, kum khat, kum nih, a lut ci lai bel pen, kum nih kum thum sem ding, ka sum teng khol ding, tua teng tawh business khat kipan ding a ci ahi ve. Ai, a sawtsawt cia tua business i environment ci khat om e. Ina, tua leithu khat ina, a tuam cianga pen, tua sunga, a thei lo kal ama tua suan na piaw muimuai ta e maw. Yong thuat thei nawn lo. Tua wanthan ci khat tawh nom kik e, ka ci nopna maw. Ne, tua ka ci nopna pen, a tua dan a kisam phial hi le zong pen, denga dan khat om ahi ve. I nasep kawma zong kikah thei ding maw. Part time a tentan training kah ding. Tua zong kingah ai kei le bang le bang le inn ka neih loh hang. Te bang bel hi khangnote bang pen, hi thei le hi lai pana certificate khat bang maw. Ngah le ut e. A moi uk khat maw. Kawlgam maw, Mali maw, Thai, India maw, themthem a theihsa, a siamsa maw. Tua pen mah hi lamah zum phot ding. Ena them vei, kum khat kum nih pen, genthei lel ding e. Genthei phot lel ding. Ena hi leh bel, tua hi leh pen, tua pen amah hi, pilna, i bei pen maw. A cian lai i hun i nuntak tawntung khempeuh a ding ahi ve. En tua pen tel lo e. Tun gentehna khangno khat yang pai ding ina. Amah lah Kawlgam ah lah a laitan a sang lo lo. Cini hi lai tun cianga lah, ci mai leng Mangpau thei lo cini, Mangpau thei lo ding ina. A hianga lah inn khong mawtaw hong deih pai cianga na sil hong lut cini maw. Tua le pen amah a Mangpau thei lo dana tua dan ma a khantawn ang paisuak pah hi ve. A khantawn a hi na. A yang a tua kum khat sung genthei a hi leh pen. Gentehna, naitha pen a man tun a Mangpau thei lo cia 15, 20 bang ngah cini. A yang tua certificate khat ong ngah kum khat bang sang khong kah phot a hi leh pen. A naitha pen a khantawn a 30, 40 a ong kah ding hi leh lai ve. En tua mu lo e maw. Tua kingaihsun thei lo. Tua, tua let ta lo, tua tu laitak lian a, i haksatna bek en ziau a kikalsuan maw. Cih dan hi na, tua dan a kihih thei. Cih dan. Tua sang sai lo a, khat ka dot nop mede, nang experience pan. Tun ei Kawlgam mi, ei zongin a midangte, US lote mede. Pen naupangte, i let, i neu lai pek pan, i let toh ciang pen bang piang nuam cih pen den den a, i cih dan ma. Kithei khol lo e. I dah sang kah toto, kah toto. Ai, hi teka te pen. Pawlkhatte a tamzaw, hi teka US limlim te pen. Amo, neu lai pek a bang piang nuam. A neu lai pek thei. Tua lai lang iat. A nu ten zong, ngen ta mi tat piang nuam ba le, mi tat tama piang nuam ba le, a neu lai tua lam tawh leisak pah. Cih dan e, pat ta to. Ina, ei pen tun hi, nu le pa lam cin hi. Tapa khat, ai kei tanu khat in, a uk khat lam pai ding ina, tua pen lai lam hi kei zinzin le, maw. Tua pen, i nu le pa in ong up ding hamsa, ci mai ni khat vei ciang, a maw ong support lo, a piang kei ni teh, i pen le sang bel ka pil bel ci dan le. Tua dan a um ina, nangma muh dan, ken neng den a tun, pawlkhat i, ama siamna khat pen, talent khat nei mahmah ding na, ama thei lo ding. Ama lai, na, tua pen, a yang, nu le pa in pilna zong tuate kul kei zong piang kei teh cih pen mede. Khat vei ciang, koi dan a na mu a, koi dan, nu le pa in koi dan a support ding kisam maw, ahih kei leh koi dan hih ding kisam cih dan mede. Tawm khat. Amah ei, i nu le i pa, i pi i pute, i khanna mun pana, amau zong, amau i khanna, a muhna ciangciang maw. Ina, gentehna, pate neu lai khawng ci mani ko, kei gual i pate neu lai khawng le pen, tua lai khet pen, galkap lut khen ai ve maw. Mi pasal khempeuh galkap lut ci dan maw. Galkap ahih nak le, khuin ca le pen, tua laitak US pian dan ai ve, a deihdeih si la thei ci khawng maw. Tua dan pongsan, pate neu lai maw. Tua cianga, pate khan zawh tu bang hun cia pen hi, ulian ci dan pen maw. Ai kei le, tua cia ei a pen, i pate neu lai khawng a pen bel hi mah, buaih ngah le hi, tua laitak hi gamdang dan a, degree khat, buaih khat ngah le pen, amau i nuntakna pen, nasep khat pen, teacher ta, kician ta hi ve. Nute pate neu lai pen, tua dan hun ei cianga pen, amau tua dan a a paisuak, hun pen tua dan a paisuak sa ina, tate pen tua, buaih ngah ding bekbek maw, a dihka. Tua khat bek amau na tup hi maw. Yang hun pen na kikhel mang ta, tun maw, na kikhel mang ta. Hi na, tua hi cianga, amah, mi khat pen, ma Pasian na mihing a hong piangsak cianga pen, leitungah bang sem ding, bang tawh kivak ding cih talent maw, talent khat pen neihsa kisuak ahi ve. Tua pen i kivakna maw. Hi na, hih cih baba hih gamdang a ten bel tua pen a neu a kipan tua pen a mo le mo kimusak maw. Tua tua na pat ta hi na. Amah mi khat in ah tua Pasian hong piaksa, tua sem ding hong cih talent, tua i sep khak nak le a kinuam hi ta, sum ngah le ngah lo hi nawn lo maw. Tua tawh hi na, a yang a en pen tua sem dingin, tua pen professional dinga bawl dingin a, tua tawh sum ngah dinga i hanciam ding hi zaw ahi ve. Tua hi lo tak cianga pen mah mi khat pen tua ama i Kawlpau le piawmwe i a maw, dinga a talent pen mah tawh om le pen amah pen nuam a sak hi, nuam a sa hi ve. A yang tua ahi kei nak le pen amah a lungsim pen tavai ta e. Tavai cianga kisia ci zong pen a dikah tua teng panang kipan maw, ming khat kisiatna maw. Tua hanga Kawlgam hong bang pen en leng pen i khangnopihte hi ta le a khat sem, tua ciang lem kei cina khat sem leuleu maw. Na, tua dana laih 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 nasep khong maw, sumbawl khong pen laih laih. Tua laih laih cih pen tua ama i a talent pen a sem kha nai lo ahi ve. Tua sem kha le tua pana amah bang cia ong ngeng ding, stable ong piang ding e maw, cih khat. Tua le tua tawh kisai a khat ong dong nang. Khangno khat tan 10 ong khin, tan 10 ong, high school kah khat hi zong. A sawt lo a college kah ding, subject tel ding. A yang ka ut lian bang hiam cih a thei nai lo khat khangno. Tun, kei zong kum 25, kum 24 bang ka phak nga bang ut ka hiam cih zong thei thei lo e. Kei i experience ah bang sem nuam zaw cih zong thei lo, bang ut ka hiam cih zong thei lo na. Kum bang tam tan tu dong thei nai lo kei ve, hai pha deuh hi ning cih dan bang a ka lungsim ah om liang e. A yang a taktak hi le tua dan zong, a experience kha khangno hi teng a high school a man ding ahi zong, high school a kah laitak hi zong, hi US bek hi lo gam tuamtuam ah zong mete ei mite bang bang hang ciah i background pana, i nu le i pa i background pana ei tua dan na mah kipan tah lo ngiat ei ciah ei le ei kizong lai mah, ei le ei tua dan te ding, letalo a ong tung ding ta bang hi le, letalo a bang song phet ding a koi dan subject khong la le nang tu lai leitung hun tawh kisai ahi le bang subject khong pen in, tawm khat ama i hobby, ama i ut taktak pen a muh ma maw. Tua kikal a bang dan khong sem a bang dan khong la le hoih na sa. Kawlgam lian hi le pen amah hi lam na nasep le Kawlgam a nasep kibang lo ina. Kawlgam cianga bel ei ut bangbang kisem thei le le maw. Ka ciang khat hi khat kisem thei. Ko pai own business khoi zong kipan thei ci mai ni. Ina, kei bang bel hi dana life plan ci dang zong te na dong peng i kai ve life plan ci na. Kum 25 masiah bang pen a tuamtuam sem lel ding. Ina, ei sep thei bangbang maw experience na ding hi na. A yang tua sungah pen nop i sak deuh khat ong om ding ahi ve. Tua ei a pen maw. Ei le i kitheih na ken tua dana kisem thei ka cih nopna. Na, a tuamtuam sem lel ding ngen tena tun hi lai bang hi lai zong khangno laka kihel ding maw. Ka ciang a pualam a la na sem ding. Ciang ta ciang a midang khong huh theih ding om le ngen tena own business a nei khong huh theih ding om le huh ding. Ci khong ta dana try khong om ding e. Ka ciang hi dana, ei mi ta kipawlna khong la kihel ding. Ka ciang biakinn khong a la i sep a kihel ding. Tua sungah koi lai mun nuam sa pen ci khan maw. Tua dana damdam a zong kikhan thei ina. Kum 25 masiah bang tua dana sem ziahziah ding a yang a, 25 le 30 kikal a pen tua ei khan a i sep ding khat pen, yisia maw, hun saupi a i pai theih ding khat pen i tel theih ding maw. Tua thupi ka sa, bang ci le kei life plan bang a ka neih ciah, amah mi khat pen kum 60 bang i hih leh pen kum 30, kum 30 cia nih a khen e maw. Ina kum 30 i phak ma, amah kum 30 khat, kum 30 a nihna hi na, bawlung puai bang hi leh pen, Brahma pai, a masa lam le a nihna maw, hi na, tua kikal ah a la cheng maw, om hi na. Tua bawlung puai bang pen, a masa lam ah goal khat zong na khum nai kei a, a zo na om nai kei leh pen, a nihna ciang a pen hanciam kul ta e. Maw, hanciam kul ta. Hi na, tua dan mah a i nuntakna zong tua kum 30 i val taktak ciang a, en bang sem ding cih, i nasep ding kician kei leh pen, kigim to tektek ta e. Tua zawh ciang maw. Tua i ciang a, ken khangte bang tha ka piak pen, tua dan khat a, bang a, i kum a tawm lai leh pen, a lim sem hih khin mang ding e, themem ta hih ding na, a yang tua sung pan a, yisia maw, hun saupi a, i zat suak theih ding pen, koi pen hih ding cih tua pan a tel ding maw, bang ci leh mi khat le khat bel, kitel thei lo in tua ciang a, ei mite bel, sum bei ding hong i kihtak man bek hi na. Tua hi kei leh pen amah hi dan a coach khong maw. Coach khong consultant cih zong om lua e, ei mimal a ding a zong maw. Kei bang zong hih thei za zong tua dan a a kipan coach khong zong hi cina. Tua mi khat bang coach hih leng pen question tawh kiho leng pen a tawp dan ciang ama si sungah pen phu le. Tua dan hi leh bel kum 10 bang a gammang ding pen tua kha khat sungah amah le amah kimu yau ding ahi ve. Ahi a bel sum bel lompi khat bei kha ding maw. Ahi a tua sungah amah kum 10 bang save e. Maw, cih khat e, tua dan khong zong om maw. A tawpna. Tun hih bawlung suih, bawlung bang khat tawh genteh lai pak leng. Tua nang cih mah bangin ah kum 25 nuai sung teng bang pen a tuamtuam hih phot leh mate, a tuamtuam hih phot leh amah i talent, amah i line ding pen hong thei ding ci. Tun a zenzen a khat bang pen a gentehna ding a nuam penpen hi a bawlung bang uk hi leh. Bawlung bang uk hi leh tu hun ciangah pen Mbappe te pawl, Yamal te pawl, kum 18 a cin ma minthang khin mahmah ci mai ni. A khangno mah pan uh a pen na sangpi tung ta. Ina, a naupang lai mah hat uh ci ni. Khat pen bawlung sui khong uk mahmah ding ina, kum 23, kum 24 bang hi to ding ina, siam hak ci da, siam hak ding e. A hiang lah a uk mahmah lam bel kitel ding maw. Tua hi leh, tua a ding ina, khat veve, khat ten, hi bel kei line hi lo i tam ci dan khat om ding maw ne. Tua bang bang ina computer khong zong. Computer pen uk ina, mi a uk lo khol lote bang siam zangzang ziau ina, a hiang amah pen siam thei mahmah lo maw de. Tua dan ina, tua dan a omte pen nang i muh dan ina, amau i line ding mah a hiam, ahih kei leh khawlsan de hoih zaw maw, nang i muh dan bang hi de. Ahi lo ahi. Tua pawl ciangah pen a dang, mare, a dang bang khong om maw, a dang bang kivatna om zaw, cih khong zong om tua kei leh, ama dinga hamphatna maw, a tua ama i dinga a uk ahi lo, a dang khat ah ama dinga hamphatna, lampi a kihonna zong na om thei maw. Cih khong zong hi na, a koi pen ama dinga lem zaw ding cih khat hi. Mah ciah khat le khat bel kigen thei kei na, kei a lian bang gen leng pen. Kei bang pen, kei zong pen no cih dan mah, ka u ina, sang nusia ding hi ta i cia ken a len hi pong mawk e. Maw, a len hi pong na, ai a lai hi long uk ci bang hi tuan lo in, a hiang a. Amah khat om maw. Bang a. Na khat pen, tu laitak bang Kawlgam bang pen, gamdang mali pai ding cih pen, amau i ut hi lo ai ve tu laitak khangnote maw. A hun, naingan i hun zui a pen, pai loh phamawh ta maw. Pai loh phamawh ta i cia, tu laitak a, a paite bang pen, Kawlgam ah, a inn ah kuang hong zong sawm ngei lo maw. A mang mahmah e. Tun zong pawlkhatte bang pen, mali a tun na, tua dan ma om phiuphiau ciang hong maw, om phiuphiau cih ciang a, tu laitak khangnote pen thei baba, lauh hong nei lo e. Ua tun ciang zong palik hong zong lau se lo e. Om luiten pen lah na lau zaw cih hong maw. Tua dan khong hi na. A hiang a cih nopna pen, ka gen zel khat pen, ei deih khat, hih dinmun khat pen, ei deih loh maw. Ei deih loh khat pen, i teel khak a leh, ut lo pipi a kitung ta, tun Malaysia pan ut lo pipi a kitung ta e ve maw. Tate le ut lo e ve, a hiang gamvai hang a, gampua pusak loh phamawh. Ei ciang a, Malaysia ang tung. Tua Malaysia pen, amau i ut hin masa lo. A hiang tung ta. Tung ei ciang a, nasep loh phamawh ta. Tua nasep zong pen, amau uk hi lo. A hiang a, sep loh phamawh a, sem ta ei ciang a pen, tua sungah a lungsim pen, za a za. Sung le, bek ama ding le a pute ding lem pan ding hi leuleu. Maw, tua dan a i piak zawh kei leh pen ei mahmah bangci a kigim den ding. I pute ding zong nawngkai ding. Maw, tun a gentehna i pute khia, ko hi dan khong ina, hi dan khong a kisem ngei kei khong i cih vava cih thei nawn lo. Ina sem ding a kipai, amau khia khasum la ding a kipai ta i ciang a maw. Eng tua mun lian a pen, i lungsim pen, za a za pen. Kei nasem, hih mun ah kei nasem cih khat pen, za a za i lungsim pen, i koih ding thupi. Maw, bangci leh, tua khat pen, ei teel theih hi leuleu. Lungsim pen za a za pia a sem ding maw, sem lo ding cih pen, ei teel theih ei ve. A hiang mali pai a, nuntakna, zomto ding cih pen, ei teel theih hi lo. A khon zui khat a ong piangto ai ve. Eng tua ong piangtohna sung khat a pen lungsim za a za pia ding maw. Ai kei leh ei ut bang a om ding maw cih pen tua pen ei teel theih hi leuleu. Maw. Amah tua dan khat na om leuleu maw. Hin tua i ciang a, kei bang pen ding a ka cih pen zomto leng pen lai hilh ina lai hilh pen. A tawpna cia tua sia sem cih leh, hih sayin kai a la, sangsia hilh, lai hilh cih zong Hi masa lo a kei Pasian piak gift pen ka teltel cianga pen kei theih khat pen a thei lo khat in tel taka a tel theih dinga hilh theihna gift a nei na hi zaw kai ve. Tua hi cianga tun gentehna kei bang bawlung bang bawlung thu a thei hi leng pen bawlung uk a uk khat tungah pen hoih taka a tel dia gen thei pah ding e. Tua lam sa Pasian pia cih pen tel e. Ahi hanga music pen uk music lakah bang pen guitar bel tum thei liamliam maw. Ahi hanga hih violin pen bang ciah ka lungsim khatah pen ka deih penpen pen violin ahi ve. Hena gentehna kei bek bang lung hong kia a bang leng pen hih violin a kitum music ngai leng pen tua pen thang dim zo mahmah ci khong maw. Hena violin pen lunggulh la nuamsa. Ahi hanga ka kisin hanga tentan hong kah na pen tum thei lo. Leu leu. Tua ciang guitar zong pen kei a dinga tum thei. Biakinn khawng tum ding cianga bel tua dah a sin hi lo. Uk lo mah ci leng uk mah e maw. Cian om e maw. Tua cianga tua ka uk lian pen kei gift na hi lo zong hi thei e. Maw. Tua cianga tua cia hih sanga a kizang thei ding ei kei le a dang khat pen bang hi tam cia zong i ngaihsut kik theih ding mah de. I dot nop khat a. A dong nawn a mah le dong ding ziauziau ni maw, tua hi pan zong. Ina tua ni LCCI pen kum tampi ta mite kum 10 kum 8 bang pai ta ci le. A kipan tuni ciang dong pen lungkiatna bel om peuhmah de ve maw. Tua na lungkiatna ua pen bang zan bang ci dan ciang lungkia gentehna khawl kik sen dah song maw dong maw ai kia le. Tua na lungkiat uh ciang ina koi ci dan a tha kipia tua kite nang bek i hanciamna tawh tua ciang run zo in na ki um hiam ai kia le siamah Dimpi tawh no koi dah na connect mete kizom koi dah na tha kipia ci khat maw na lungkiat hun ciang koi dah na tho kik mete na puk hun ciang koi dah tho kik na hiam ci khat tua. Dong nuam mi. Okay. In nasep bel lungkiatna bel tam maw. In a diakdiak a hih banga competitor maw. Ei tawh nasep kibang khong tam pian cianga ina ei lamet dana i pai zawh loh ciang bel a dikah lungkiat maw tua pen hina. Ei bang tua dan ong na khat cil liana bang pen a lungkiat sanga tua competitor ei nasep kibatpihte hong kihaza masa phot e. Hina hiten bang hang ang dem maw. Tua dinga ka ci Kawlngam bup a a nihna ngah masak pen bang pen amah Kawlte bel ci bah banga hina Kawlte a dang sang khat om ai pen Kawlpi ah maw hina. Tua ko i sang pana leitung bup a nihna a ngah pen amau kiangah tentan songsan a dongte a pai ciangah pen amau i ngah dana na ngen e. Bang ci le amah Kawlpi khuazang bup khamtung ngam khawngte kithei khin mang e. A hi lai hih sang pana pen leitung bup a nihna ngah ci pen kizel mang ei cianga tua tentan songsan ten pen tua a Kawlte kiangah na songsan kha ina tua dana leitung bup a nihna ci a ngen cia pen amau pen aw ko a hi na ci yau ci hong maw. A tua dong taka e amau Kawlte na ciang hina tua tak cianga a hi tena bang hanga hi da hi za ta maw ong dem kihaza mahmah i lungsim pana bang bang a kikoko hina. A hianga tua pen ei bekin kipua e maw. Hina tua evan ki pen ei bekin kipua pua hina. Zanmang kihmut mawh lawh hina a tawpna cianga natna hong kingah thei ding dan e maw. Hina ei hi pen hi dan hi leh pen hat kei tua en i hehheh teng lo amau tua thei hi tua hi peuhmah lo maw. Ei bek kibuaibuai hina. Hin tua pana thu ngen ci mai ni na thu ngen tak cia Pasian na bang hong hopih hiam ci leh nang pen hih leitung a luah ding kisa ni hiam maw. Na tu laitaka na deih mahmah hih minthanna ei kei le sum le pai ei kei le van le na hih hauhna te pawl nusia a ni khat ni ciang na inn taktakah hong ciah ding hi lo ni hiam ci khat maw. Hina en ei lametna pen tua hih i nasepna lem ding cih ciang bek en tua tawh mitsuan a tua bek ngaihsun a i paipai tak cianga pen tua ei piangphet teng competitor teng pen i lung hi mawhmawh e. A hianga Pasian a tua pana vision pen ni khat ni cianga hih teng nusia vangam a ciah ding cih khat tua khat hong telsak cianga aw hi mai cih tawh tua pana tampi tak tha tua ina thang dim king maw. Hong dim kik tak cianga tua zawh cianga pen competitor te zong pen competitor kimu nawn lo na partner dan kimu ina tun bang bel bang ci a kithuah thei a kisap bang ma bang kibang huh zaw maw. Ken na sang hong midang Kawlte hong bang sang kipan nuam om le bang hong separate na le kihuh cih hong e maw. Tua na kikalsuan tho thei e maw tun bang Pasian thupha tawh. Hina tua bel hi lungkiat lian cianga pen hih teng pen banga leitung pen ei a luah ding hi lo. Ni khat ni ciang hih i deih teng nusia vangam a kipai ding tua khat. Tua cianga ei le ei kei le kei bang thalak cianga pen Kipat tunga pen bem tawh kipan hi lel maw. Tua ciang bem dong i kia zonga pen a zin hi lai. Bem i tun kik zong a zin maw. Kei bang bel sum a bei vet lo ai ve, sum bei vet lo hi na, ci mai leng hi piakkhiatna lam tawh kipan hi na, piakkhiatna leng zong pen sum nei lo kei cianga leitawi a ka khaici ding bang pen leitawi a khaici a tuh 2010 a, a tuh hi na tua pan a hi dan a ka nasep ding ka maban teng ka u dim i vailang kihei kei a ding nasep hong paw ci dan hi na sum pek khat zong a bei vet lo. Tua cianga bem cin hada kei pen leitawi kei ciang minus ai ve. Minus hi ta maw. Bem ka tun zonga kei pen a met mahmah lai. Bang ciang kei a zin pen minus ei cianga maw. Hi na tua tawh zong tha la ci dan hi na tua lo bel hi dan a GC a theih nading cih bel amah pongman a, thu ngetsak theih ding, thungente hong kicial den maw, pongman khasum pia pen hih nasepna tawh kisai pen tua dan a maw, thungen theite cial a, a kikalsuan maw, ci dan tua teng. Tua leh, i gengen te nang pen khet GC chang tawh kizui a mate, na sang uh pen behlap maw. Computer uh na i ciang a, tua hun pen IT khet a ciang computer basic behlap. Tua ciang a, tuate Lai Siangtho mate, discipleship khong in behlap ci la. Mailam ah tun pen AI in khetsa mahmah i te. Na behlap sawm na. Tua dan lut na, AI lam ah. Hin, mailam ah bang ci dan a khuahun pen kikhel ding maw, gentehna in ah, hih amah AI in cih pen zong pen amah a tattat dan hi lo in ah maw. Tua dan ma, tua dan ma amah a kithuah khawm thei bongsa nai ve. Hi na, tua i ciang a, gentehna in ah tua AI in zat lo phamawh hi leh bel tua tawh gawm a pai kul ve, pai kul ding maw. Tua pen, tua dan in. Tua ciang a, hi dan a kithuah hi toto ci zong pen kei bang lamdang ka sak. Sum khol dan, sum zek dan theihna tua pen Pasian in ah mipihte tungah theih ding deihsak cih dan khat a tel kei ciang a, tua Khamtung hong pawlkhat hong va pai in ah, tendan hong va pia, Kawlpi khua sungah zong tua dan hong kisapna mun, ei kei leh ka pai theihna mun ah tendan hong va pia in ah, va hih in ah. A hiang a, hi dan a paipai leng pen hi a, ka lai hilh kawm tawh khualzin ding cih pen lem lo maw. Tua ciang koi ci bang hih tam ci a, ka sut ciang idea khat ngan a, laibu bawl ding cih idea ngai. Laibu bawl ding. Tua hawm leng pen kei ka tun zawh lohna mun tengah na tung peuh leh pen kei a lai hilhsa hi pah ci khat a maw. Tua 2011 kim a, ei Zolai mah tawh hih sum khol zia ding maw. Tua laibu khat bawl in ah, tua kipan in ah. A hiang a, tua khat man ciang a pen a zom ding Pasian ah bang cia theihtheihna siam a hong pia ka cih ciang a, khatvei ciang a en hih man leng tavuan ci i cihsak hang maw. Amah Pasian thu sungah pen Pasian in ah tavuan ci tektek, Pasian in talent behlap tektek e. Ci dan hi in ah. Tun zong mailam ah bang, tua dan a Pasian bang semsak ding cih bel kithei lo maw. Ci dan khat hi in ah. Ci mah bang, a hiang nong ci mah bang a, a hun zui a khet neh ni maw, khun tawh kizui a Pasian in ah hong na khat toto sak hi in ah, Pasian i lamlahna mah maw. Hin, tua ci bang mah bel hih tulaitak khangnote bang pen tha ka piak nop pen bang hiam cih leh, hih khuahun pen hih US i nuntak zia tua tawmvei ka om sung bang a ka et ciang a pen ei tektek in creative idea maw, na thak khawng i bawl theih kei leh bel bang ci dei a i hauh veva ding maw, tua pen hong hamsa ding cih khat. Tua hi kei leh, bang a hih pilna pen sang ding maw. Tua nam nih khangte pen thuah thei leh ut e maw. Khat teitei maw. Ei kei leh na pen ngaihsun ding, gentehna tun hih, gentehna hih US gam ei kei leh hih Rockford ah bang kisam, mipi area bang kisam cih khong maw. Tua a kisap khat pen en na thei khinkhian ding na, tua pen service maw ei kei leh van khat maw hong bawl thei leng pen, tua gualzo leng pen, a kilahat thei ding cih khong maw. Tua ciang tun AI khong bang pen a tongchat thei leng pen i sep theih zong tampi tak om hi in ah. Tua dan a mi bawl ahi nai lo a dang khat limlim. Ci ciang haksa lua hi lo e, gentehna. Tun hih lam bang tung ta, kitung deih ciang Mangpau tamzaw bang kisiam in ah. Gentehna, a video dan khawng hi zong a hi, AI khawng tampi tak kibawl thei ahi ve. A tua dan khawng a hih thei leng pen amah international a, US bang pan a pen international a kitai thei ciang a tampi tak a khuinlan maw om. Ka cih ciang a tua dan khat a i mit sip, i mit kivak thei leh bel tampi tak khangnote om in ka cih ciang a hih dan a company khat ah nasep ngah ding i cih ciang hi leh bel i nuntakna bel i tua dan mah paipai ding a, a hiang a ei i ut mahmah maw. Sum le pai nuamsa ding cih khat pen hamsa thei lai ding. A hiang a ding a dan a creative maw. Na tua hong bel Kei bang deihsak e, na pen bawl thei a thak maw, a thak na a thak bawl thei leng bel tampi tak ei a dinga hoih ding cih khat in tua cianga, hih a neu tunga kipan a minthangte bang pen en leng pen maw, amau tun gentehna kum 15 hong minthangte ahih kei leh tua dan a a na khatte bang pen amau tua ma kum 5 maw khat a pen khat teitei na kipan khin e. Maw, tua tun naupang no khat bang ci ni, naupang no khat bang pen hong au mian bang hi leh pen, hong minthang hi leh pen tua ma kum 5 banga aman khat pen kician taka na hih khin maw. Ci khawng om ina ka cih cianga, tun khat vei cianga tua ding zong i tate ding thu ngetsak ding maw, ei hih thei bang om lo i cia maw, thu ngen peuh leng, thu ngetsak peuh leng Pasian na na pia thei lua maw. In ka cih cianga a game kimawl ding zong hi mah, a impact tawh a game kimawl ding hi mah in a hianga tun gentehna Elon Musk te, Facebook meipa Mark Zuckerberg te pawl pen tua kum 20 guala amau pen au mian tai ve. Teke sum le pai nei ta lele maw, kum 20 guala a phanga nei. Tua hanga tun tuhun kum 40 kim bang cia pen tua a sin hong tung ai ve. A hiang amau kum 20 peka gualzo khin e, businessman hi khin ta. A hiang tua phan amau kum 10 a pen programming at tai ve. A hiang pen tawh kimawlmawl lo amau kum 10 khawng a maw, programming code at tai hi ve. Ka cih cianga tun i kipat a le tu zawh kum 10 cianga pen tua pen i kipat pen bang cia mit muh thei ang piang ding ka cih nopna maw. Tua cia tu laitaka i muh khat naupang maw ulian maw khat pen tuma kum 10 a amah khat teitei na kipan khin e. Cih khat hi na tua i cianga naupang ten zong pen tua naupang i cia pen kimawl loh phamawh a hianga tua nam khat bekbek tawh kimawl a hun bei sanga pen khat teitei kivakna khat mate. Tua bang pen hih a diakdiak ei mite bang bel hih bang thu ngetsak huai sa maw. Cih khat hin tua ciang tua tungtawna creative idea nei ding. Mah creative tua hih US bang bel creative idea mah tawh a kalsuanna au miante bek mah ci mai leng mihau kisuang maw. Ei mite pen bang ci dia khat hi sep peuhpeuh kizui mang e. Khat hi sep peuhpeuh kizui mang ina tun kei bang a ci ci tun pawlkhat ten amau deih taktak ei cianga US a om hanga Kawlgam ah inn mun khawng lei ina inn hong na lam ai ve maw. Amau kisam taktak a, a pan cih le bang kisam taktak a ahi ai ve, a ngen a nu a ding maw, a sanggamte ding maw ahi ai ve. A hiang hi lam enten pen eng ina amau zong i lei ngaingai pong e. A hiang a amau la a ciah ding a teng ding hi peuhmah lo. A tate zong a ciah ding hi peuhmah lo. A tua lei ve pen hi lam a lei, hi lam a na lei ve pen a tate a ding a gam hi pah lele maw. Cih khawng e. Ka cih ciang a ngimna nei leng phamawh lo e. Ei a pen tua dan a mi hih dan a kipai mang ka cih nop maw. Cih khawng hi e. Kei nau sung question ci ni mah le. Khat kun don nop pen tun no mai tin dan a kah nuam hi zong mah le. A kah nuam pen a tam zaw pen lungel ci mai ni mah le. Lungel sungah pen i kah nop ciang pen ei a sang kah hun ei ciang a thau pan ding kisam limlim e. Nu le pa mang kisam. Ina kei ka muh dan ei a dik a ei Zomi lam ci ni mah le. Zomi lam le i nu le pa i pen amau lungsim dan nih ka mu e. Pawlkhatte hi le pen gentehna amau tan 10 ong lo ci mai ni. Ina amau buai ngah lo ina. Ai, kei buai ngah lo kei ci ai lo tan 10 ong lo kei ci ka tate pen buai ngah kul ci dan a mah le. Tua dan a lungsim a pua nu le pa zong om. Ai, pawlkhat leuleu ciang pen kei zong tan 10 zong ong lo a, hi tan a ding zo ing. Amau no bangmah kisam kei cih dan a zong nu le pa om leuleu. Tua pen khat vei ciang ka cih ciang nangmah muh dan mah hanthotna hi ven mah le. Hi dan a tun a hiang tun naupangte kah nuam, i kah nop hang pen ei nasep hun hi nai lo i ciang a. Tua ciang ei mah, ei mah i sum ding pen i nute i pa mah in thau pan kul leuleu. Tun gentehna tun no kiang a bang le tamzaw pen ei Zomi zong tawm zaw mah phial ding ai ve. Ina taktak ai lo hih tentan le pen nu le pa in zong kahsak zo mah ding e. Tun nangmah cih dan mah a tam lua zong hi lo mah le. Tua gentehna hih zo hih tentan leng ai hih ei a dang Mizo cihte hong Falam cihte amau pen deihsak len nai. Keimah hih, keimah khui ngah lote pen ka tate ngah ding cih dan lungsim tawh amau hihsak. Ei ciang tua mi zong kah zo kei, ei zong no zong kah kul kei, ko zong kah khang, kong huh cih dan mah le. Tua dan a ina nu le pa i lung puak dan mah le. Kibang lo, ka nih ka muh mah le. Tua dan hi le nang koi hanthotna mah le, nang mai muh dan, a pe nopna dan tawm khat ngen sak lai sun mah le. A pe ding cih ciang a, ding a i cih dan mah a, amah i hamphatna ding en kitel lo e. Maw, i hamphatna ding kitel lo ina. Tua tawmcik i bei ding pen kihta maw. Tua i kihtak mana a dika bel tua hang hi lele hi na. Tua i cianga hi a lungsim khat a kihon thei theih nadinga pen tampipi hi din bang ci le, pawlkhatte cianga bel hamsa maw, hamsa cia a ngei a pa mah tua dana ahi hanga pen a maw a kihong thei vet lo zong om. A tamzaw bel a ngei a pa mah kinahat peuh le tun gentehna, sum hi dinga ka cih dana US a pawlkhatten sum nei ai ve. Ina ahi hanga inn mun lei ding ciang zong thei se lo ve. Kawlgam ah inn mun lei ding cih a yang khat bangin kisam mahmah a lei cianga pen oi cihna amau zong kihih ngaingai e. A tua dana a masa pen amau i ngaihsutna pen tate hi dana hi dana kisam lo cih khong zong maw. Om ta cia hamsa pi a pen kah ding hi lo cih. A ngei a pa mah khat le nih a kah tak cianga tuate nasep hong ngah tak cia, hi pen kah tak hi lo maw cia a kihong zong om. Ina a kihong vet lo zong bel om maw, tua a kihong vet lo te bel bangmah cih thei om lo ina ahi hanga dinga cih dana tampipi hi dana manphatna maw. A manphatna pen amau mahmah in na mu ding khat cianga tua dana hi dana zong hoih taka kigenna ci mai diam maw. Biakinn khawng pan hi zonga mate hi education tawh kisai seminar dan hong kineihpih zel a hi a manphatna pen kigen le bang hiam ci le hi pen, amah en a manphatna pen hoih taka zong kigen ngei lo ahih man zong hi maw. Bang hiam ci le tun gentehna a nu le a pa siavuan khat pen a tate pen siavuan ahi ding pen hamsa nawn lo e maw. Hina ol taka siavuan suak tawh ahi hanga a nu le pa siavuan ahi lote khat i tate pen siavuan ahi nang pen dik taka hanciam kul e kibang lo. Ka cihnopna pen i nu le pa i zawhsa ciang khat pen tate na automatic a zawhsa khat a piang ahi ve. Ina nu le pa na inn khawng inn le lo a nei ngei ahi nak le pen a tate inn le lo a neih ding pen hamsa nawn lo e maw. Cihnopna pen nu le pa i a zawhsa ciangciang pen tate na automatic a zawhsa khan suak hina tate a beh le ba le pen tampi na pha ding. Ka cihnopna pen tun nu le pate na amau tua zah kah kha lo, hi zah zah kah ngei lo ciang a cih hanga pen a tate na kahsak le pen a tate pen pilna sang ding ngei cia pen tua a tate i a tunna ciangciang pen a tute i a zawh sang suak ding ngai ve. En tua pen tua ciang pen kimu lo ve. Cidan hin tua ciang dinga cidan mah a US tung ding ina inn kideih mawtaw kideih cia na sem pah ding tua zong kingah. Eng na sem pai cianga pen i nasep pana pen khawla sang khat ding pen lim lo a khantawna na sem ding hita maw. Khantawna na sem ai cianga a mo i deih hun nasep hun kitel thei lo hi pah ding maw. Hen ahi hanga kum khat maw kum nih maw bang dinga cidana a hun le a hun ong invest ding ina sum zong kisap le zong amah ci mai leng ei mi pen tun kitam mahmah te a tungcilte sang tun bel tampi na khan maw. Hen meltheihte kiang pan zong sum kilei tawi thei ding. Ai kei le dinga cina education loan khawng zong kingah thei ding maw. Tua tawh kum khat bang a hun khat ong invest ina hi peuh le ong kah le pen amah a lut phet a gentehna bachelor bang ngah zenzen le bachelor tawh ong lut peuh le pen a naitha pen tampi hi pah lel ding a lut phet a zong maw. Tua cianga amah pen office zum dana ong hi del ding ina Saturday Sunday off hi pah ding maw. Cidan tua cianga leave khawng zong pen a mu deih zahzah bang la thei ding ci ding maw. Kikhai mahmah ding e. En tua pen kimu lo e. Kimu lo. Ei cianga cidan maw. En tua dan khawnga tampipi a muh nading zong kisam, i gen theih ding zong bel kisam maw. I dan hi le a lem dia. Tun ei company thupi mahmah khawng ei zong ina sang thupi mahmah khawng na khat peuh thupi mahmah a pian di cia pen a founder te ci mai ni. Tuate pawl pen a mi mawkmawk ei hi nelnal te khat pan khawng piang hi khol lo e maw. Tua hina tu ina i nang i lifestyle dan hi zong ina i mi khat na tua dan a pian theih nading ina quality i neih ding a kisam maw. Tua lifestyle ina a deuh a kithei nop bang pen daily lifestyle ah bang hun, i hunte bang ci zat ding, i free time te bang ci zat ding maw. Tua ciang ina i spiritual lam ei zong, i mental lam ei zong ina i educational lam ei zong bang ci quality nei ina bang ci hun zat leng na i hoihna sak khat maw. Share thei le sin. Amah mihing khat bel dinga i cih dan mah nu le pa i zawh ciangciang taten zawh i cih mah banga maw. Nu le pa te i lamlahna le nu le pa i banga thupha piakna maw, tua zong tamtak kisam. Nu le pa te na thu ngetnget sak thei hi leh pen i lampi khat pen amau hong honsak tawh kibang. Tua ciang a taten pen tua bang cia gamlakpi pen phul kul nawn lo. Bang cia a nu le pan lam na sial khit cia amau pen tua tungah hanciam a pai ding hi ta. Ahi a nu le pa i tua dan khat om kei le pen ei i pai nading pen bang cia khangto nuam ei cia maw, tua i pai nading pen gamlakpi hi phot lai cia tua munah pen i lawm dangte sangah ei pen a zah nih i hun ahi zonga maw hanciamna hong kisam ding e maw. Tua khat hi na, tua cia ei pen Pasian tate i hih tak cianga pen Pasian thu lam zong kisam maw, Pasian thu lamah la i sep ding pawlkhat om ding, ciang hih leitung lam mahmah zong om ding ina. A leitung lam pana bel hih a tamzaw tun bang bel hoih mahmah, phone khawng tawh YouTube khawng, Facebook khawng pana tuamtuam kina khat theina. Tua ei khantoh nading lamsang mahmah de. Tua YouTube pana nat ngai ding, tua cia laibu zong lei ding, laibu sim ding, tua pana idea tampi kinei ding maw, tua cia Pasian thu lam pana nat ding cih dan hi na. A Pasian thu lam, leitung lam pana i sep ding tampi om. Tua cianga a dang a ci lifestyle, daily ci hong bel ngen leng bel tampi tua zong course khat mang suak in maw. Bang cia tangzai luai maw, tampi hi na. Ngen ni ci leng bel tangzai luai. Ahi hanga khensat amah khangto nuam cih bek tawh kingah lo maw. Khangto nuam cih tawh kingah lo. Tua khangto nuam le pen, de ci dana, tun bel hi dana om nawn kei cih khensatna na man nia kisam ai ve. Tua khensat taktak cia, khensat zawh cianga pen action maw, sepkhiat ding kipan ta ding a ci. A nute a pate na a tate pen ngen na Zo pau maw, Christian pau maw, siamsak nuam hi leh pen tua ut bek tawh ngah lo e. Tun bel kipan ding ci khensat kul. Tua khensat khit zawh cianga amau hilh ding maw, midang cial ding maw, tua khat kipat kul e. Action maw, tua dan mah a, ei tua dan a khangto nuam taktak khat in zong pen a lunggulh bek tawh ngah lo. Tun khen hih ta ni ci khensatna kisam, tua khensat zawh cianga action hi na. Tua action sungah pen dinga a khangto nuam taktak pen bel dinga ka cih teng pen a damna mah hong kipan ai ve. A laisim ni ngei, nidanga pen Facebook khawng edit na pana pen tun pen amai khantoh nading lian maw. Tua lian tawh kisai teng bek ngen na business uk le business tawh kisai thungenna teng tel pah ding maw. Tua i khensatna tungtawna lampi hong kihong hi zaw ai ve. Tua le hih nisima kalsuan ding ci hong ngentehna, zingsang bang hi leh tua huna tho ding ci khawng maw. Tua amah tua i khensatna ina ong phong ong makaih hi ta taktak leh maw. Tua ina lamlak toto hi zaw ai ve. Ken dotna khat. Gentehna LCCI sanga pen mi nih bang om, sang man tuaktuak bang ciu. Tua tegel pen khat in pen kumpi na sem ding maw. Kumpi na vuanthan khat hong hi ding. Khat in pen a dang khat kupai sipuai ahi zong. Kupai sipuai ciang, kupai sipuai ken ong mian khin lo mete. Tua bang hi leh nang i muhna bang a hi leh kupai sipuai hi leh sem zaw ding maw, ahih kei a leh kum vuanthan khat, kumpi na khat, ahih kei leh company vuanthan khat maw. Hi dina company vuanthan bang hi leh bel supervisor ciang ahi zong, ahih kei a leh manager ciang ahi zong maw. A za hoih khat ngah zo le maw, LCCI sang man khat in. Ya thu mun khat a sang mawh lo khat ci mai ni ngah zo de. Tua bang hi leh nang i na muh dan bang hi leh nang koi dan bang tha na pia zaw a. Amah tua lian pen maw, ei mihing tena dan kinei in maw. A koi zaw cih pen paran thapiak zaw ding cih om lo na, ei dan om. Ei dan cih cianga pawlkhatte pen tun kupai business sep ding cih pen bang ci dei a, mi tawh kiho nuam lo, amah bek om khikhe nuam cihte pawl tawh kilem lo e. Amah mi khempeuh ei dan tek kinei maw, cih dan. Tua cianga i siam bek tawh zong kingah lo. Tun pawlkhatte bang pen business sem nuam ina, pawlkhat Malay pana hong ciah om ai ve, Kawlgam ciah kik maw. A Malay a om lai sunga pen phiau yi khawng, meh khawng kang thei maw. Tua pen siam mahmah. Ei cianga Kawlgam tun cianga sai hong kipan maw. Ahi hanga business ci cia pen management kisam tai. A tua management lam a man na nei lo leuleu. Ei cianga sai hong tawmvei kha khat a piauh kik, khawl kik tam mahmah. A siam bel siam e maw. Ina ahi hanga a tua business koi ci run ding ci, tua pilna na nei lo, management pilna na nei lo. Ai ve. Tua i cianga tuate ding bang pen a business management kah zaw ding maw, ahih kei leh sai lianpi ah khasum tampi tawh om zaw ding maw ci khat a tel kul ta ai ve. Amah business cih zong pen dinga i siam khat tawh kingah lo maw. Tua business a run suak theih nanga management pilna maw, tua hong taka kisam lai ai ve. Tua ciang accountant sang man, LCCI man cih hanga zong pen deng a ka cih dana, sipuai management dan a kiva deuhte bang hileh pen aman sipuai khat sem to thei pah lel ding e. A yanga tuan a nei lo khat ina a lawmte i sep bangbang ci aman zong business khat hong kipan zenzen le pen management a siam kei le lem tuan lo ding hi leuleu cih dan. Tua cianga business a sem nuam, amah business a sem nuamte pawl pen en leng pen hi gentehna naupang bang en leng zong pen a kikhawlte laka a lawm teng nang tua hi ding, nang tua hi ding a cicite pawl pen amah sawt le amah management ding le manager ding hita. Tua dan maw. Amah tua management a neu a kipan dinga ka cih i talent pen i suah a kipan Pasian hong piaksa hi ve. Hina tuate pawl leuleu cianga vuanthan a om le pen nopsa lo ding hi leuleu. Cih dan ahi cianga maw, tua hi cianga ama tawh kituak pen aman a theih kul. Hina a theih kei a le bel na khial zenzen le aman nuamsa ngei lo ding. Kupai business a sem zonga a lawhcing zonga nuamsa tuan lo ding. Vuanthan a sem zonga pen khasum a tam zonga nuamsa tuan lo ding. Cih dan hi leuleu. Amah ei dan khat tek mare, tua khat tawh zong kisai. Kei a tawpna question kong dot ding, tuni tak a ding ci nei, nang tun US nong pai zong a nih veina hi ta. Tua ciang tua nong pai kikna sung a bang zong US khuasung ciang zong vak kawikawi khin ta nei ciang maw. Hih nu le pa gual tu laitaka kum 40 gualte ci mai nge, kum 40 gual, kum 40 pah wan cin hih nu le pa gual ahi khinsa hih teng tungsate amau, hih mun bek lo state tuamtuam a zong na muhte hih sum le pai tawh kisai suahtakna ngah zawh nading lampi na mu hia? Mah, na khat bel i lunggulh le om hi lele. I lunggulh le om in maw. A yanga lunggulh cih pen lunggulh mawkmawk tawh ka ngah lo e. Maw, lunggulh mawkmawk. Kingen a thangah dong khin leng kuamah a kuamah tua a hau nuam ai ve, million na, billion na a ki-ut vive. Maw, a ki-ut vive. Ina a hianga kipat ding taktak cianga kuaman a kipan lo hi lele. Maw, kipan lo. Tua a dika tua hi lel. Suahtakna lampi ding mu om sa lel maw? Om e, tam lua e. Tam lua. Tua hin amah ci mah banga denga ka cih danna lunggulh bek tawh ngah lo. Tua hih sih le sih hih ning ei cih khensatna, tua khensatna om ciang tua lampi a kimu pan ahi ve. Tun gentehna, mawtaw na lei ma a pen mawtaw pen tam ahi ve. Ena a hianga mawtaw na lei ding lian na khensat lian cianga mawtaw nam pen a tesia thei zaw na hi ve. Hong kihong zihziah, koi ah bang om cih thei zihziah. Amah tua dan hi pan. Maw, lunggulh bek tawh ngah lo. I khensat lian ciang bek a tua pen amah om lo hi lo, omsa a vekpi a maw. I ngeipa mah a khuin zih cih pen omsa hi na. A hianga en i lunggulh taktak lian ciang bek a pen tua denga cih kihonna khat om cianga a kimu hi pan ahi ve. Om lo hi peuhmah lo. En ka cihnopna ah bang zong dai hiam cih leh a om zong hi ta, kawmkal ah tampi tak tua nu le pa gual cihte pen tamzaw Mangpau, pau le ham a barrier hi khin ta, tua tak ciang US pen bang i watana para dan a hih thei a ci hang na khempeuh pen under law bekbek a i na kha. Ei pen hua Kawlgam pan hi ta leh Malaysia pan ang pai te hi ta leh kua ei pen law cih pen en zui mel ngei lo sa, law pen ei ta kita sai khol lo e maw. Hi teng tun tak ciang pen ong na kita sai mahmah ciang a na pen ut dan dan a zong kitang zeuhzeuh thei khol lo e ciang a, lampi dan ding om na sa hiam ciang tuang dong hi e. Amah, ei mite pen, ei mite dan khat zong om ina, bang ci dei a. Zong kicil maw, na pen na ci dan na, tulaitak a bei ding bek mu e. Tua i ngah ding pen na khat lo tun gentehna. Kei bang ka ci, sum i zat cianga van ngil lei ci ni, inn khawng maw tawng van ngil hi na. Van ngil i lei cianga pen, sawt le a man kiamkiam van om maw, sawt le a man khangkhang van om. Tua cia, kei idea bang hi leh pen, mawtaw pen man kiamkiam ei cianga pen, gentehna, tun ya ei bang puan hong kisilh maw, tua i puan pen gentehna 50, 100 man ci ni. Tua i puan pen a bara kilei lo ai ve maw. A bara kilei lo. Bang hang a bara kilei lo ci leh, i puan pen 50, 100 man ina, i sum ngah pen 3000, 4000 ai ve. 3000, 4000 nei a, 50 man pen let ngina kilei ai ve. Tua cianga let ngina tua i lei ding pen ngenna 30000 man mawtaw i lei dinga le pen a teng thum bang win ngei nei le bel let ngina lei tak ka ci nopna 30000 man pen lei tak lel maw. Tua ahi kei a le teng 3 bang ka umui ka neih kei a le bel ken Canada 3000, 4000 man mawtaw zang lel ding. Ina a khangkhang ding inn mun lei zaw ding. Tua mawtaw ka lei sang maw. Kei bang hi leng maw. A khangkhang ding maw inn mun lei ding, inn lei ding. Lei a lei veve maw. A yang a tun hi letngin i lei pen 50 i lei ngam pen. En 3000 mang nga i ciang a 50 pen a kilei ngam ai ve. Bang ci a hi pen i lei khit phet a 30 zong kingah nawn lo thei. A man kiam nam ai ve. Maw, tua dan a man kiam, a man a kiamkiam ding namte pawl pen. Ci mah, bang ci dei a. Tua dan a kilei kul ka ci nopna. Pongman hi leh maw, sum lamah hi na. A yang a en pen, ci baba tua dan hong kingah i sun lo. Tua ciang a, ding a ci dan a. Ut bek hi na. Kikhensat lo ei ciang a, tua ding a, hun kipia ngei lo ei a pen maw. Hun kipia lo. Bah tun bang hang a hi US gamte khangto hiam cih leh. Gam kumpite hi lo maw. Kumpi hi lo company khat. Company khat bekbek meeting bawl ai ve. Tua meeting a bawl pen. Nai bangzah sawt a na um ua. Maw. A mailam a ding meeting, a meeting bawl e maw. Tun ei pawlpi hong zong meeting kibawl maw. Gelna ci mah ni mailam a ding gelna meeting. Tua company khat in meeting a bawl pen maw. Kum khat meeting bawl. Nisim a zum kah a hiang a meeting hi den kei. Kum khat sung meeting, tua kum khat sung meeting pen bang hiam cih leh kum 100 ah bangci kalsuan ding tua meeting ahi ve. Tua ciang en tua dan a innkuan kilamtoh nading a bangci kalsuan ding cih dan a deihtak a hun pia kingaihsun ngei lo ei miten. Tua kinei lo. Maw. Tua ciang ding a dan a van pen koici lei leng hoih ding cih khong maw. Ena, kei bang, mawtaw hong bang pen, ci mang, en bel zero mile ci hong zong hoih mah, brand new hong zong hoih mah ina. A yang a ngentehna, tun bang 2024 hi ta. 2019, 2018 kim a mawtaw hong bang zong hoih mahmah lele. A kisia pak ding hi tuan lo maw. Ai a man pen van lele kihai lele maw. Ina, ka cih nopna, ka cih 30000 man mawtaw ka lei ding a le pen ken, teng 3 ka nei a le bel lei ding hi a. Tua dan a maw. Ina, a yang a, teng tun ngen a 3000 sang a, teng 3 man inn pen, i lak pen tua pen sia lo. Man cia hi ten, i suk hapsan i ciang zuak leng teng 3 a i lei pen, o le teng 5 na hi thei maw. Ci dan a. Ci khong hi na, tua dan a, a dik a pen ning a ci dan a. Tua, hi lo. I khantoh nading a hun kipia lo na mat khat maw. A ciang nihna pen, tua let ngina a bei ding bek. Kimu, ding a invest siam lo hi lo zaw ina, mi hih bangbang kihih zaw hi ve. Min zero mile lei cia en zong lei ni cih tawh hi na, ei sum nei le nei lo en lo maw. Tua teng tawh bang ci ding ei a, kina khat mang, ei le ei kigim mang ci mai ni maw. Na mi hih teng kihih, bang hang a, mi hih teng kihih hiam cih leh, ei le ei in bang hih ding ci kingel lo tua hang hi a. Ding a ka cih ngaihsun ding e. Tua tawh le baw hih pen hun piak huai. Innkuan khat bang le pen, hi thei le kal khat a nai khat, meeting ding innkuan teng. Maw, meeting ding na, mailam a bang sem ding, bang hi ding, i sum koici zek ding. Tun ngentehna, naupangte bang hi leh zong, naupangte bang zong, thu a theih nak hi leh, maw, kum 4, kum 5 thu a theih nak leh, sam ding ina, tulaitak i win wei pen, i pa bek, ei kei leh i nu bek, bangzah kingah hi, tua teng kizang hi, tua theisak ding e, kisam mahmah. Maw, tua hi leh, sum a zong theih ciang, ina sum ngah pan ding hi ei. Maw, ei, bang a Zogam ah, i taten sum zong thei a, ahi ciang a sum ngap lo ci leh. I sum koici ngah ci, i neu lai hong kitheisak lo e. Maw, automatic sum set nei a, en sum set nei hong kisa lele maw, i nu le pa ten. A biangbiang kisai ciang a pen, sum pen nu le pa hong piak ding bek a en ngaihsun. Hamsa tak a kizong hi ci pen hong theisak lo amau maw. A lulua thei ding sa, amah na pen a lulua thei ci um lo e. Hei na, tua dan khong e, tua cia kal khat a tawm pen nai khat bang innkuan a meeting ni na, mailam kalsuan zia ding maw. Koici bang hi ding ci gel peuh leng pen. Mi a kituh khu nawn lo ding a ci kai ve. Tua ciang a nihna pen, tua hamphatna thei ding. Tun ngentehna pawlkhatte, bang a ding a dan a ka gen ciang a, mawtaw khat lei ding hi leh pen 30000 a lei a thak. Tua pen a khun tax a pia veve ai ve maw. Tax a pia veve mah. A yang a inn mun khat lei ding hi leh pen hih tung man tax hong kipia ding cih khong e. Tua tax pia ding pen lau. Tua hi leh zong a kipia veve lei lai ve. A yang inn mun ciang a pen na man khangkhang ding. Tuni a 20000 a i lei pen tu zong kum khat ciang a a tawm pen 25000 bel man hamtang ding. Maw. Tua ciang kumpi tua tax i pia zong a tua 5000 a met tung bek pa kipia ding ai ve lau om lo e. En a tua ding hong pen mei dawi pong mawk e. Maw. En a 5000 met ding na 1000 bang i pia zong a pen ei a 2000 ciang ai ve. A mawkna 2000 kingah en tua ngaihsun lo e. Tua i piak ding pen en lau e. Maw. En a tua ciang a pia leng pen hamphatna om zaw maw, gentehna. Tun kei bang hiah khangnote hong bang pen tha ka piak nop pen na khat le company hong thang lel ding, company pan lel ding, amah hih lam bang pen company hong zong pen ei hat dan in ka cih nopna, stock bang lei nuam, sum kha khat a 1000 man ta bang a zang zo ding bang hi leng zong pen company thawng a lei vet ding. Tua le a company min tawh hi le pen ei personal khat i credit i ngah zang a company khat a credit i ngah pen tam zaw pah ding ahi ve. Ci dan hong maw. Hi na a hiang a a khun piak dan zong pen hong kibang veve lele ka cih nopna maw. En tua company thawng leng pen a khun khawng pia ding cih khawng pen Kawlgam bang pen tua kilau mahmah. Sum hau thei mahmah na company license hong kila lo, bang hang cih leh a khun pia ding cih. Tua a khun piak pen them bek ahi ve. Tua teng 100 i ngah le teng 5 hong kipia lel hi maw. A hiang tua teng 5 i piakna hang a tampi tak kingah. Tun gentehna kei bang hih gamdang hong paipai hi na, Kawlgam kumpite i phalna ci mai ni maw. Ngah cih zong pen amah tua ka nasepna pan na tax pongman a kipia den. Ei ca bang cia kei a ding a bangmah na nam lo, bang cih leh ka u in zong a thei ngiat, ka u bang hih US hong pai ding sang khawl ciang a pen ama min tawh nasep pen ama min tawh i ciang a tax pia lo e. Tax pia lo a, a phusuak sawm ngah lo. Passport ngah lo. Ina, Kawlpi a na tax va pia in ci. Tua tax a piak zawh ciang a, a tax i voucher a lah zawh ciang bek passport laibu ngah thei pan e. Cih khawng maw. Na tua ciang kei tun kei bang Kawlpi a inn mun lei mawtaw ka lei hang a pen bangmah palik ngalkap ten sit thei om lo, bang cih leh hih ka sum ngahna ka lah theihna om maw. Tax cih khawng e. Ka cih nopna tua dan a benefit tam lua e. En tua themcik i piak ding pen bang ci dei a, khatvei ciang a en lauhpi e maw. A hiang tua i hamphatna ci hong pen mu zo leng pen piaktak mahmah leng ka cih nopna e maw. Tua khit takin ka dot nop khat pen tun i pawlkhat pen tun amau i theihna pen sharing bawl khol lo ci mai ni. Mi thu dongin aman gen nuam lo. A hiang aman pen mi tungah thu dong thei zel ahi. In, a hiang ama a theihna pen hawm sawn nuam het lo kong om thei e. Tua munah nang koi pen manpha sa zaw? Sharing bawl in na in ah manpha zaw maw? Ei theihna khanbeh sa zaw maw? Ahih kei leh mi kiangah hong dot hang gen se lo a, ei pilna pen a kitangsapna munah zang peuh leh cih khat koi nang hoih na sa zaw a? Gen huai sa zaw maw? Ahih kei leh im hithiat lel ding maw, gen se lo ding maw cih koi hoih na sa zaw a? I ngen nop, ngen vet lo bel hoih lo maw, ngen vet lo hoih lo bel. Bang cih leh amah ei i theihna kibehlap nawn lo. Kikhak hi ta maw. Na bang cih leh amah khat, mi khat tungah ei theih khat i ngen a leh pen cikmah hunah ama nuai kitung ngei tuan lo, Pasian zong koih tuan lo. Tua pen kei theih ngiat maw. Tua ciang amau nuai a ki-um ngei tuan lo ding. En pen tua ngaihsun lo inah tua en lau e, lau e ciang kingen ngam lo e. I ngen ngam lo hanga, tua i ngen ngam lo hanga pen i lawm pen na thangpai zaw na, na hanciam zaw, ei sa na sang zaw thei maw. Ni khat ni ciang sang ve ding. Tua ciang ei tung pan a theih lo hanga zong mun khat na thei veve ding e. En ngen leng pen ei pen amau i sia na hi yau ding. Tua cianga Pasian in zong pen amau sang i sang lo kei zaw, amau i nuai ah koih ngei lo ding. Tua pen kei lettuai ka muh leh maw, kei sanna maw. En tua cianga khatvei cianga ina khat gentehna, denga dana i cih creative idea bang a nei bang hi leng bel. Tua ciang bel themcik i secret nop a leh bel kingah maw, gentehna en level 10 bang om a leh pen level 3 ciang bek ngen phot ding ai. Tua dana maw, ina gentehna ei a dinga ana khat zawh ciang tun bang gentehna tua hi i phone torch cih hong bang pen i theih lo hanga FBI te khawng in pen tuma kum 10 kum banga a zang khin e. Amau a dinga tua sang a sang zaw om cianga mipi lakah hong zangsak pan ai ve. Cih dan hong maw. Tua dana zong kipai thei maw. Ina, a yang ngen vet lo cih hanga hi waten eng khengte i cih i lauh a leh bel tua pen ei a dinga hoih lo zaw. Ina i lawmte pen ni khat ni ciang ei sang na sang zaw hamtang thei veve. Hi lam pan na dotna nih bekbek hong dong dan ngen a khat, tu hun ciangin ah mi tampi takte hi ei mi zong ei mi lo gam tuamtuam ten zong mede a cing mahmah, pawlkhatte na hauhpih lawh, pawlkhatte a sutpih lawh mahmah hi tu, stock market, online pan a day trading cih khawng mede. Tuate khawng in hauhna ding mah lamen a hih tangtang in ah pawlkhatte bang leh sut kik om, pawlkhatte lah hauh cih tak a hauh lawhpih maw. Tua in ah hihte pen khat veivei gamble tawh kibang pian ahih ciangin ah nang i ngaihsut dan ah mede hih huai na sa hiam, hih tak lo na sa hiam, na i ngaihsut dan hong share le. Amah tu hun ciang a bel hi stock te pawl, stock pen hun sau ah en leng maw, long term ah en leng pen amah pongmana pen kah maw. Hi dan a kiat hun om, a kah hun om hi na. Tua ei lei pen hi a kiat laitak hoih lai pen i lei a a kilam hi ta. A yang a i lei na kisuksuk thei ai ve. Hi dan a hi suk laitak na hi thei. Maw, amah hi dan a pai na a yang a kah lam a uti maw stock hi ta leh. Tua ciang tu laitak a digital coin lam hi crypto lam zong pen bel pong tua dan mah amah hi dan hi na. A yang a crypto ciang a pen risk tam maw. Hi dan a hi ve ama pen. A kia le kia mahmah. A yang stock te pawl pen hi stock hi ciang company te share maw. Tua te ciang a pen hi dan damdam a a kia hang zong tam kia lo lo ding. Hi dan a pai in a, hi dan a kah lam a uti hi na. Tua ciang a gentehna in a ban khawng ah sum koih leng lah a met lak kingah lo, ahih kei leh a met tawm cih dan a sum kholna dan a i neih nop a leh bel hi stock share lam maw, stock share lam pen kha khat a 50 man, 100 man cih dan hong maw. Tua dan a lei ding in a, eng tua pen long term a ding in a, ei kum 60 zawh ciang a i zat pan ding maw. Tua hi leh bel tua kikal sung a amah a kiat hun om ding e, a yang kah veve ding ahi ve. Cih khat a yang a tua dan a piang theih nang pen stable a hisa company te i tel kul maw. Gentehna in a Apple, Microsoft, Google cih te pawl maw. In a a tua lo dang te hong bel kah vat ding a yang a amah company kipan cin stable kei leh pen zong sum vat ziau thei maw. A yang stable a hisa te pawl amau pen teicha pau kah to suak ding pen teicha maw. Hi na tua dan a i tel theih kul tua khat. Tua ciang a crypto lam le tua stock te pawl i kimawl nop a leh pen a nam nihna ah a thu hoih tak a thei ding maw. Tua en tel cian ding e, stock i a thu maw, stock pen bang, tua ciang crypto pen koi ci dan cih tel ding. Tua ciang a bang hang a kia, bang hang a kah tua thei ding. Amah a kiat a kah pen tulai amah kumpite i law tawh kisai. Tua ciang a a diakdiak hi crypto bang dot khawng bang pen Elon Musk ai ciah, Elon Musk i kampau tawh kisai maw, amah i sipuai tawh kisai. Kam khat pau le kia, kam khat pau le kah tawh hiau lel maw. Cih khawng ei ciah tua dan khawng pen mitchim a piat a hih kul ding maw. I kimawl nop a leh bel amah tua pen i tel loh piat bel kimawl lo ding hiau lel. Tua ciang a i kimawl nop mahmah a hi a leh la ei tang a tua dan a hong sepsak thei om a leh maw. Gentehna, khat kimawl hi na, ama tungah en hat hi na, tua i met hun ciah i met zui a percent pia thei. Ci dan a ahi a leh tuate kiangah ap vet ding, i hih nop a leh lah maw. Hi na 5000, 10000 ap ding, amau hihsak ding. Hi na, tua en i tel loh a i kimawl a leh bel kitel lo ei ciah pen amah crypto limlim pen deng a ci dan a, a kah hang a kei leh zong hi ci kesuk hi a maw. Tua dan na mai ve. Ci dan. Ok. Ka dotna tawpna personal mahmah. Na nuntak sung ei kei zongin ah, hiah leitungah, bang a na hun hong bei ciang ci mai ni maw. Na sih khit ciangin ah, mite in nang pen, bang danin hong ciamteh leh maw. A Mangkam a ngiat ci lehang pen, what do you want people to know you for? Maw. Tua kha nang gen thei dia. Tua ciang a bel hi, mite a deihsak maw, a theih bangbang, mite a hon sawm le khangno tampi tak, a pattah siapa pahmai sia cih, tua bang ci ding hi lele. Ei, a dong nuam im lai na, dong nuam pe bal cih. Ok, mate. Ken ya, ka dot nop. Pak ma. Dong ding, dong ding ci la na mangngilh ngilh le. Mangngilh ngilh le na. Ka dun khat ngen pen maw. Amah hi teng pai lai a pen Malaysia pan a maw, tua Japan Transit tawh maw leng pai na. Aman vanleng le mat bang pen a ciah lam lei nawn lo dan ai ve, a pai lam bek lei one way bek maw. Hi cia, Japan vanleng pan pan ciam maw, thu kidong ina. Hi, Japan pau bang thei kei le pen, kilehsak nik ding dan hi tua. Hi khat khat, tua khat za ina, ina Japan pau thei pen, a manpha takpi mah hiam cih khawng ngen le, ai ve la. A kilehsak sawm cih khawng. Kum 4 bang a sin buang. Ei zong kum 4 bang sin ina. Japan pen, Japan lo pai nuam luai visit a maw. Gam 30 kim bang ka pai hang Japan tung nai lo. Ina, 2016 a Japan pai sawm a yang a, Japan pai ding maw, Israel pai ding maw cih tua khat hi na, a tawpna Japan sanga Topa Jesu suahna mah cia USA pia maw, 2016 a pen Israel, Palestine le Jordan le Egypt tua teng pai ina, tu dong a tung kik nai lo. Ken a hiang a, tua i ciang a hi tua US kong pai ding ciang transit pen bang le bang le Japan pai khak lo hang a vat leng kuan bek sik ding. Ci tawh Japan transit lei. Ena lawlaw se ka ciah ding pen te cha lo ei ciang a, ciah ding le mat bel lei lo maw. Ena pai ina, transit pen nai 2 kim nai 3 kim hong hi na. Tua a ngakna tu e. Tua ina kei bek lai pian kena. Tua ka tut zawh bel bangmah poi lo e. Poi lo na a leng, vanlengtung kah kuan dektak a nai pian ciang a ai ve. Tua a sunga om security nupi dan khat hi po. Ong pai na. Ko pai ding ci na US pai ding ci. Lele na visa te ci na. Na visa te, na lai te, na ticket te ang ci na. Bangmah polo hi passport lian bek, passport tunga visa ca hi bek lak. Na ticket e ci. Ticket ci na a paina le malak hi lo hi na, na paina hi lo na ciah na ding maw, bang ni ciang ciah ding. Tua na ticket ci na. Hi lo kei tun ya business via pai hi na. Ka ciah ding kithei lo ciah lei nai lo ci. Tua dan ngah lo ci maw. Tua dan ngah lo e. Na visa pen B1 visa i ciang a hi pen business hi na, business via a pai pak hi na. Na ciah kik lo phamawh. Tua i ciang na ciah ding le mat ticket pen om lo phamawh maw. Hi na. Tua i ciang a ong lakin ci na e. En la lei lo ciah lak ding om lo maw. Tua dan hi le ngah lo hi pen maw, ngah lo. US a ten zong vanleng kuan pan ciahsak kik ding US na tun hang zong maw. Tua return na ding ticket om lo ei ciang a, ong ciahsak kik veve ding hi, hi pen ngah lo hi ci ci na. Tua na ciang a, ina. Amah tua dan ciang pen, amah ei bang ci dia, en bang ci, tong pian ci khat pen thupi mahmah e. Tong pian ci ciang i lungsim pan a maw. Amah haksatna, buaina ci pen ong tung den ding e. Eng tua ong tung pen en bang ci muh. Tua i muh a i tong pianna dandan a pen amah a ci ding pen kikhel thei le lai ve. Na tua laitak amah ci a le pen vanleng tu dong kasak sawm nawn lo dan ai ve. Maw. Ena amah ua lai pan a kileh kik veve ding pen pai nawn den in ci na. Tua dan khat ina, tua dan ei tai ca, tua lai sa ka lungsim khat a pen. Hi pen lem ding ci khat pen deih taka bang ci a khansa maw, khansa bang ci a, i gen khiat lo hang yung umna khat tawh tua dan khat a lungsim teng a tua dan khat a maw lem ding ci khat hi na. Tua pan a, hi dan hi le lem le lin teh ci khat hi na tua Japan te ciang a Japan pau kha zong ngen pian mang e. Ngen pian cia tua pan a aw ci na na hatsak ti kai ve. Ena tua kah to thei. Ena hi lai kong tun ciang a la hi Chicago ci leng. Bangmah lang dong lo, sei dong thu ina paisak hiau ve. Cing ni ciang ciang ni ci bangmah zong dong lo, kam khat zong hopih lo hi lo. Ticket lakin ci dan zong hopih lo ve. Ci dan khawng hi ai. Ena Pasian i ompihna maw. Ena tua ciang na khat limlim zong pen, tua tungtawn a kong gen nop pen. Amah haksatna buaina pen ong tung den ding. Tua ong tung pen en koi ci dan a tong pian maw. Ena, khat namuna khat ngen lai leng pen, 2016 ma ken ka mawtaw tawh, tua kong pakpihna mawtaw maw. Khua sungah accident tuak e. Eng kei bel, hi pai na, a mai pan a zukham kha hi ciang, ong pai hatsak vava zukham a, hong hawl hi cia, sun hi na. Tua cia ken, ka siang ding nan thei lo ka cia lampi a khawl. Ka khawl pen amah ong siang a kinei pen. A bek man na taih kha na, amah na tuk hi na. Zukham a luai cia na si bup pai. A ngei a ten bel si ta cia hi cia. Tua ciang a, amah pen, a yi pua za to paipih. Ina, ka mawtaw bel tua han ngei a koi na, eng ka lawmte khat khia a tawh ap. A tanau teng, palik na teng pai ina. Tun hi accident hi tai ciang a. Bang le bang le, amah cycle zong pen, yes khan a kitun tai ve. Na mawtaw zong pen tun, yes khan a tun lo phamawh ding maw. Ci ta, ina. Tua pen haksatna hi tai ve. A hiang tua haksatna pen, upadi a ya, thukhun a ya hi leh pen, law a ya. Accident hi mawk e cia tua van te nih, mawtaw le cycle pen. Yes khan a maw, palik zum a, police a, koih lo phamawh ai ve. Tua pen law a ya maw. Bang le bang hi zaw tua, vai teng a man zau cia bek tho laki pan ding ai ve. Tua pen law a ya ai ve. A hiang tua haksatna ang tung, tua buaina ang tung. A hiang a tua pen en, koi ci dan a respond duam maw. Tua i respond i ut bangbang a, i lungsa kingaihsun thei ai ve. Tua laitak a, tua kei i ut pen, a chini, tua chini tawh, a kilehbulh a. Kei zong kiman lo ding, amah season zel a kei pen thong ke ding hi ta. Lawmpa pen, sibup tai cia maw, kei pen thong ke ding. Ka mawtaw zong pen, police ah, kiteng ding hi ta. Tua cia, a tua laitak le a kei i ut pen bang hiam ci leh. Kei zong bangmah ci lo ding, ka mawtaw zong, yes khan a, kila lo ding. Ka lungsim ah tua bek vun kha ne maw. Tua hi na, tua le, tua laitak a pen a ngalkap palik ulian pen pa pen Kawlpi a om lo, Kawlpi khuanawl khat ah a zin laitak hi na, phone tawh kiho in a, kei pen ken a taih hi lo, aman taih in a, a khawl, kei pen a khawl maw, ka mawtaw pen a khawl hi na, aman a phukha. Tua ciang a tua laitak ka kiho lian a pen lawmpa pen zato a hi na, khanglo ta hi, a si bup ai ve. Hi na, tun amah zong pen khanglo ta hi, si lo hi. Hi na, zu kham luai ciang a, a si bup hi. Tua amah pen zu kham luai ciang phukha hi, kei ka mawtaw tua dan hi ka cih ciang a, a tawp a ciang aman palik bupa in, aw hi maw, tua le ngah ei, hong cih lian ciang a, tua kei nat dan a a vek a hong piang khin ciang a, kei zong nangmah ci lo. A tawpna ua pen a cidam nading a, zatui teng, sum bei teng ken bel sik maw, a cycle teng puahsak. Hi na, tua zah ciang aman a cycle thoh thei pan, kei a pen ka mawtaw zong kiman lo, kei zong bangmah ci lo e. Ka cihna, Pasian in kepna bel hi mah maw. A hiang a en vai haksatna hong lut ciang a en bangci respond ding. Maw, tua respond theihna pen ei choice ahi ve. Tua a hoih lo mah a, ama i method dan mah a i ngaihsut a le tua dan hong piang ding hi a. A hiang tua method tawh a kilehbulh a ei deih om a le tua i ngaihsut zawh a le pen tua pan a dam lam a, ei deih dan hong piang thei ding maw, cih khat zong tua zong hong hon sawm nuam ing ei. Tua le ken ya khat dong kik lai leng. Tun bang hi US nung tun zawh bang mate, Topa thupha tawh tun hi US lam bang pan kum deuh ta che khan khong maw. Inn nupite khong bang kah kei ina pawlkhatte bang, tua Kawlgam a che khan a sin cini, Kawlgam khuatan sawm ong sate khong hi le bang pen Microsoft khong mate, tuate khong zong tua hi a che khan sunga a hun sunga bang pen man zo ziau maw, zo to ziau, bang hang ci la, hi hi in, hi hi in cih cih khol lo a maw, a bek hi a hi thei ziau, hoih ciang tua dante pawl pen. I sengtin a yang a hi US lam khong tungsa, i nupite, cini i nupite bang pen. Hi nia i tawh kikiun pawl lo ta maw. Hi dang a buai ngah, Kawlgam pan buai ngah hi le zong pen. Ta khong na i ci bangmah thei nawn lo. Computer khong na sin pawlkhatte bang sin ngei vet lo cih dan khong hi na. Hi dan a a che khan tentan mate, tua dan lungngam khong a zong tua ang kahte bang lung i gen kik ciang tampi tak khangto hi thei mate, tua hi na tun tua course te khong bang pen tun man ta maw, tuate pawl pen. Tua le to nihna khong na hong kik lai diam cih khong mate, ciang bang hun pan a kipan ding cih khong maw. Tua khit ciang a hi dan a i, tua hi, ei Rockford sung lam ah pan ahi zong a maw, tua khit ciang hi US koi te hoi pan ahi zong a pen, i computer a che khan, inn nupi, inn papi ahi zong maw, tua bang dante i kah theih ding dan khong zong na hong kik diam, tua ciang a Microsoft titan cih khong zong maw, tua dan khong zong na hong kik tam cih khong, tua ciang a nunga ia sebau le kha in dot maw, hi sum zat dan, zek dan cih dan khong mate, ina hi sayin kai pinya ci a tua a saupi hi lo ding ina maw, ei innkuan sung mate sum i zat i zek dan ding, tua dan a, hi dan a, tentan a tom cih dan khong bang a, mi a kah nuam khong bang maw, i nupi cih dante khong e um le, tua bang a lai a haksa gawp a maw, hi lo ding ina, i sim theih ding mate, Zo pau a hilh cih khong, Kawl pau hilh cih khong, tua dan khong bang hi le, tua dan khong bang na hih thei diam cih dan khong maw, tua dan khong gen le cun mai le man a phen in dan teng maw. Ok, lungdam ei le. Computer pen pongman hi le business tan 10 tung siahte tamzaw hi na hi tun ciang a zat loh phamawh nupi lam maw, uham lam ten zat loh phamawh ei ciang a tuate pawl hilh ina bal ol bal ol lo e maw. Hin a yang a Pasian zong damdam a hilh dan ding maw, ong thei to zosa amau siam dan ding hi na, amau zong bangcia ong zui ei ciang a tampi tak khangto maw hi na, tua dan te pawl hi na, tua pen online Zoom tawh hi na, Kawlgam, Singapore, Malaysia, hi US mahmah pan zong maw, tua teng kai na tua te zong om hi na tun zong, kum thak, tua kum thak hi le mai kal hong zong a kipan kik thei hi na, tua pen bangci le a kah ding om nak a le a kipan thei hi lel maw, a kah ding om nak le kipan in a kikum in a, tua pen kal khat a ni bangzah zang ding cih kikum in a tua a kipan hi yau lel. Tua ciang a computer, tua tak ka hilh pen, tua computer basic ngen na uliante ding tattat course om. Tua ciang khangnote ding tattat maw, khangnote ciang a amah tua Microsoft a ci software lamsang pai maw. Tua ciang Advanced Excel zong kihilh thei computer course hi leh. Tua lo pen tulaitak ka hilh a dang khat zong om lai, tua pen how to start business maw, sipuai koici bang pan ding maw. Hi na tua zong bel hi Kawlgam, Malaysia le Singapore lama te maw, tua lamte ang kah ci dan. Hi na tua course zong om. In tua ciang a hi coach maw, life coach le business coach le consultant zong a sem maw. Hi na amau hi sipuai khong kipan nuam, kupai business kipan nuam te a ding a consultant ahi zong a, coach ahi zong a maw, tua zong sem. Ina online, a lemna na online pan maw. Tua dan a hi. In tua ciang a sumzek cih hong le account cih hong zong bel tua zong a kisapna ka le bel a hun kinyih ina maw. Tua zong a lem dandan. Ina tua sumzek dan zong pen Pasian ina ong beh lalo ong piak ina tun financial freedom cih thulu dong a a masa sumkhol zia pana sumzek zia, sumzek pana piakkhiatna, tua pana financial freedom cih thulu dong a Pasian a course a kima ong pia hi ve. Ina tua zong tambel kinahat ngei lo hun pen tam ngei lo dah nungkum a Kawlpi ah Sia Pau Lian Mung te pawlpi bang ah bel tua course kimtak a ka hih pen zingsang pana zan dong maw, amah a biakinn a ngiak pah. Ang kah a kahte zong a biakinn a tamzaw giak maw. Ina tua dan a sun tawh zan tawh ka hih pen ni nih sawn maw. Ni nih ina zingsang nai 8 pana zan nai 9 dong maw, dauh siauh a kikal a bel an nek khawl maw. Ina ni nih, ni nih a man thei. Tua lo hi leh bel ni khat a nai 5 bang hi leh bel ni thum ni li, ni nga ciang bang, ni nga ciang bang sawt thei ding a tesia pai leng bel maw. Ina zan khat vei ni kum thak ni a bel ya, tua kote pawlpi a bel nai 2 sung hong, nai 2 sung hong them cik. Ina ka cih ciang a hun ong kipiak dandan a kipai thei a thulu maw. Ina nai 2 hi leh nai 2 tawh kituak ding khat kigen thei. Na hun tam ngah tektek leh bel detail a pai leh bel a nat te dong kician zaw maw. Cih dan sumzek zia, piakkhiatna lamsang maw, tua lamsang. Tua le maw, kan khat dong lang. Naupangte pen a neu a kipan i thuhilh dan pen Lai Siangtho a zah tawh hilh zaw ding maw, US te cih dan a hilh zaw ding maw, koi dan in naupangte hilh leng a hoih tam mate. Laitung khawng khat veivei ka muh pen bang hiam cih leh naupang khat pen a mu tawh vanleng tung a tu maw, a mai ah nupi gai khat tu in a, tua naupang pen khel tak duai ciang a, tua a mai ah tu nupi gai pen nawng kaikai sak e. Bang khawng a nung khawng pan a hi. Tua ciang a, tua heh luai a nu kiang ah i ci ci dan a, a man gum ziau le bangmah ci se lo ve. Mi pawlkhat in tua a tate bangzah taka a sia zong a gum veve ci khawng maw, tua dan hi. Koi ci dan in hilh leng naupangte pen thei baih pen in ci khawng maw. Amah naupangte ei Pasian thu tawh kalsuante i patah zia hi lai bel. Amah a US te kihilh dan cih zong bel ken bel thei lian keng in maw. Ina amah nambat khatna bel inn pana nu le pan bel pongman a maw, thu ngetsak den ding. Sunday school khak bek bel kimuang thei lo e maw. Inn pana zong hoih taka nu le pa hilh kisam mahmah. Nu le pan hilh ding kisam bang, bang hang a hih Kawlte hong kip mahmah i ve. Maw, tun ngen den a Kawlten Evangeli a nei lo hin maw. Kawlten Evangeli hong nei le ei mi honkhat Kawl biakna kilut mang ding e. A maw a Evangeli ngen taktak le maw. Ci dan hi na. A hiang a Kawlte i ngah ding hamsa mahmah. Bang ci le amau pen Sunday school ci dan om lo hang a inn pana taka kihilh ai ve. Inn pana kihilh maw. Hin. Tua ciang inn pana i hilh theih zah a hilh ding. Ina, tua ciang a amau bang dan a deih maw. Amau i deihsak pen en zong tua dan a gamtat limlim ding. Amau ngetteh theih ding a maw. Hi na, hi na, Lai Siangtho sim vo ci ni na, en sim ngei kei leng bel lem lo e. Ong zui ngei lo ding. Maw. Tua dan a tua ciang thunget khawng, i Lai Siangtho sim khawng amau na mu ding. I thunget khawng amau na mu ding. Tua le bek amau cing pan ding ai ve. Ci khat maw. Hin tua ciang a, amah pawlpi zong kiom ina pawlpite i tavuan zong pen amah tua khangnote, ai kei le pawlpi mite pen piangthak ding. Ei ciang a maw, tua pen piangthak maw, piangthak lo ci hoih taka silh del ding pen thupi mahmah e. Deng a ka cih, ka tentan sang i yuyuachet a thupi penpen i theih ding kisam a pawlpi i dinna a hang zong i theih kul e maw. Tua yuyuachet i hih nak a le maw, pawlpi sung buaibuai ci zong om lo ding hi taktak le. Tua yuyuachet om i hih kei nak le pen kibuai den ding e. Maw. Hi na, tua buai bek hi lo. Tun ko bang pen deng ka cih dan a, Aung San a thuet tak ciang a, sangnaupangte ut bang a i om a le pen lai kitai ciang a, sangnaupangte na ka siate hoih tang hilh lo ci le lai ve maw, a tawpna ciang maw. A yang a ong kah laitak a amau a heh phial zong a pen deih tak a i hilh ciatciat a le pen lai ong ei ciah ong ciah nuam mahmah lele maw. Tua dan mah pawlpi zong pen tua dan mah hi na. Hoih i hih ding i hih kei a le ni khat ni ciang vangam tun ciang thukhen ni ciang a hell a pai ding ten ka siapan gupna thu ngen lo, ka pawlpi in gupna thu ngen lo ci ding ahi ve. Tua ni ciang maw. Hi na tua i ciang a amah pawlpi in zong tavuan nei ka cih nopna. Pawlpi bulphuh a bulpi pen tua hi ve, pawlpi a tika maw. Tua zong nambat khat ah pa. Tua i ciang a pawlpi in zong pawlpi member te pen piangthak piangthak lo bang hiam cih leh amah hih i lauh mahmah pen tun kei bang ka muhna pen tua khat pen hoih taka i hih toh kei a le pen tua khangnote tua naupangte a liat toh ciang a US te dan mah pawlsan hong pai ding ahi ve maw. Tua hi na amah hih lam a ten pen kum 7 le kum 8 cing le amau amau nungta thei ciak ci ahi ve. A tua dan mah naupangte zong pen amau le amau Pasian thu tawh a din theih nangah i pattah kul. Tua a din theih zawh ciang bek i khah a le bek pen amau pen a tuntunna ah Pasian mah mitsuan a nungta ding. A hianga a tua i behlap zoh kei a, a Khristian ngeina sung bekah i paipih a le pen tua na ngah zenzen kei le pen a leitung in a leitung thu na zo zaw ding. Ei ca denga i cih dana ei deih loh dan teng piang mang ding na, nidang cianga tua Mangkangte pawlpi beibei i cih dan nong pen ei khanga hong tung veve ding ahi ve. Tua khit teh kei don na pa. I tun bang hi lai teng Rockford, Zomi Innkuan Rockford bang ko ci ni na, na khen phuak sa lo om kei te na ve na. I ka kipawl kha bu pen. Ci ni na. Tam het lo na piung ina pen kihuai kim ding haksa mahmah hi. Kipawl khopna ina bangzah ciang manpha hiam cih khat maw. Hi ka na kipawl hi liai una bang ci ciang thih yauh muh om ding hiam cih ahi zong e. Bang ci ciang i tate khang dong ahi. I tute khang dong bang ci, bangzah ciang dong phattuamna om diam maw. Hi dana ko teng ka na hih liailiai theihna una bang ci ciang ci nin maw, a cu ci yu om ding hiam cih khat tua nang kipawl khopna in bangzah ciang manpha hiam cih khat nang gensak thei dia. Kipawl khopna tua kei, ana kipawl khopna maw. Kei theihna ciangciang ah ngen ci leng phattuamna bel tampi om in cin tua ciang a, a dika bel hi i men mahmah bel khat le khat kithei maw, kiyin ni. Tun hi dan om kei le pen ei pawl tek bek tawh kibuai ding ei cia maw. Hina zong kithei kha lo ding hina tun ei mi teng kithei pah maw. Tua cia i tate teng zong na kithei ding. Tua bek zong tampi metna hi khin maw. Hina ei anga, tua sungah denga ka cih innkuan khat a kal khat a nai khat ta hun la thu kikum ning ka cih dan e. A tua dan khat a, hih i kipawlna pana koi ci bang mailam ah maw a thak bang sem zo leng cih khawng kikum zo leng bel tua a manphatna pen hong tam tektek zaw lai ding maw. Tua i kei le bel hih kimel theih kimaingap cih ciang bek tawh hi dingin maw. Ina tua dan khat teitei ka cih nopna pen ngen dana mailam ah tun Sente bang i le hi dana kipawl ina community dan khawng ah hong bawl pah e. Ci dan khawng maw, tua dan khawng en zong i hih zo diam cih khawng maw. Ai kei le en hih zo kei zaw i tate khang ah a kipat zawh ding ah en bang ciang hih zo ding cih khawng kikum thei leng tua i le beng tampi metna maw. Amah hih denga ka cih dana mi khangto ten pen a kimuh sial a amau i innsung innkuan sung vai vek hi lo ina tua dana mailam ah bang sem leng hoih tam cih khawng kikumkum e. Ina tua i cianga hi dana i nat ciang zong pen maw khat le nih ta mah hih ding na ngen na en hih zawh kei ding a le zong i taten a hih zawh ding khat pen ka cih dan lam sialkhol en bang lampi sialkhol thei ding maw. Cih dan khawng na thei leng tua i le bang ci dia i tate hun cia zong hih community pen hong kip toto ding ina tua cianga zong hat to thei tun ngen dena Sente bang hi le amau hi dan nei ina sum hong nong kipawl khawm ina business khawng kipan nuamte pen tua amau i sung pana kihuh cih khawng maw, loan ana kihuh ina kipanpih ai kei le idea khawng pia maw. Cih dan khawng hin tua dan hin a tua dan khawng mailam ah hoih khawng gel to thei leng hin tua cianga zong tun hi dan om neih ciang ua kei bang zong hi dan a vai muak thei hi pah in maw, tua zong tampi tak metna hi pah e. Tua cianga thu le la tampi kinat thei. Tua cianga a Tedim mi sese ahi lo ai kei le midang khat ai kei le ei a dinga phattuam nading maw. midang khawng zong a sam a, tua dan a i community bang pen ong kip toto leh bang maw, fund khawng bang kinei bang hi leh zong pen mi thupi khat hi Rockford zin, Kawlgam mi khat zin hi leh zong kina khat thei e. Hi dan a sam a idea tampi kingen thei maw. Cih khawng zong ong om toto thei ding ahi ve. Bang ci leh, Kawlpi a om leng bang kei bang pen ei Tedim mi len sanga hi a Falam lam, Mizo lam te khawng in sam tam zaw, tam zaw e. Amau bang bel tua dan a idea khawng maw, ngen leng zang pahpah tun bang, Falam te bang pen Zangkong bang a innpi khawng nei ahi ve. Innpi nei in a tua zin kitung thei cih khawng e. Inn zin tun a nih nei kei leh maw cih khawng in a. Tua tulaitak media, Zalen media maw. Tua pa bang pen ka lawm ka kithuahpih in a. Tua pa khia bang tampi idea khawng ka ngen ngei. Tua ka ngen dan khawng amau account thei na phawphaw dan ahi ve ka ti deih ciang a. Ci dan hi in a. Tun dong tua ciang mah zong tampi tak hoih khin e. A yang a hi dan a paipai leng bel, ei khat le khat kithei cih ciang bek ong hi ding ka cih nopna hi in maw. Tua ciang a i kimuh sial a themcik khat i khantoh nang tak kikum zel in a maw. Hih zel tua ciang a midang ei mi sese ahi lo hang Kawlgam mi, ei kei le mi thupi, ei a dia met nading maw, tun Falam te bang pen tua hi ve. Amau dia a met nang ahi nak leh kua kua hi zaw a sam ngam lele. Amau minam cih sese hi lo maw. Tua khit teh tuni ciangciang ei mite pen khat le khat pen ei mi hihna khat le pen kineu muh pian. Kithusim pha lo. Midang pen usapi den kei. Cih hi pian in mi khat i usapi khit teh ei le ei hi pan pahpah in maw. Tua khat pen bang ci leng ei mi ei le ei thupi kisa thei ding hiam cih khat tua. Tua dan pen amah tulaitak a ei i ngeina dan khat na hi leuleu in maw. I ngeina khat khel ding cih pen. Cih mah bang a damdam a ong kipan tan to le tun ngen na tun no bang hi dan a ong kipan to ci ni maw. A tua bang pen midang khuadang te khat in nang na mu ding, mun dang a om te na mu ding in a, tua dan a hi leh na kilawh toto leh bel. Tua bel ong zom toto thei ding ahi ve. Tua kileh bel ei dan khat, i pianpih dan khat kinei in maw. Tua pa bel ei dan khat na hi mawk in a. I nei lai na. Ai, hi mah. Dena kei bang, patom hi mah de, ngen bang pen ken, mi khut bang thupi sa mahmah e. Nung a, koi dan a tate pate ding tua pan hi zong mah de. Ken bang hoih sa lua tua bang a le en i sawl bek hi lo, ei kul a i hih kul ci mah de. Hi ding a bang, kingen bang le sa bang le ta kum 10 nuaite bang hi le pen, naupangte pen, hi a bil tawh, bang a le, a sin sangin a mit tawh sin lo, ci a ne. A mo bang ci en pen a bil tawh a sin sangin en ci, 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 ca bo. Pi cing nai lo i ciang a, a mo i ci, ci hang bangmah a mo sung a lut lo mah le. Ina, a yang pi cing khol lo na, pi cing nai lo i ciang a, tua pen, hi maw? Aw, tawm khat ka deih mahmah na pen, tua dan, tuni, ei ko dan hi ni ci na pen, tuni ngen te, naupang lai i ciang a, a mo, a muhte bek tawh sin zaw pian ei ciang a, mah le, a mo a muh tawh, tun en bang lai, en bang lai sim o ci leng, en i sim leng tawh a mo sim ding hi le lai ciang mah le, tua pen ken deih lua e, tua khat zong, a mi khon hoih sa lua ka thau khan mahmah khat, ina. A dang, i dot nop hong, om lai dia. Okay, lungdam mahmah, hoih mahmah i tua le, tua le, Sia Singpi zong mah le, hi dan a ko thu, hi dan a hun pia mah le, mi bang hi le, hi sam liang, sum tawh cial liang a sam ina. Tua dan mah le, sam liang ina. Ko bang pen Rockford hi dan a, hun pia mah le. Ko a ding, thupha te mah le. Hi dan a theih tak cih te nung sharing pen, lawm, lungdam mahmah ngen nuam ing mah le. Ina, i sisin pai dan pen hih lai ding maw, Sia Mung pai lai dia. Pai nuam. Tua le koi dak pai sawm ding. Kiamna nei khang ni maw le, tua le kiamna na song, lungdam kohna le mah de, a song tat nang, pa thak um mai mah de, thu ngetsak in la tua pan, a nek tui dan ting teng teng maw. Pek ping ngetsak sok pa le cin.